Desesperacion tuma mi. No importa e situacion, e control ainda ta den planta di su man. Mi tin un Dios cu lo no laga e bataya aki mata mi. Desesperacion tuma mi. No importa e situacion, e control ainda ta den planta di su man. Tristesa ta un anochi, ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. Tristesa ta un anochi, ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. Y aunke palu di figo no florece y no tin druif n'e rama y tur cos ta un mentira, ainda. tin un amigu ku semper t'ei pa mi. Lo mi no tin miedu no, paso mi tin fe den bo. Den bon i malu, Dios ta fiel. Señor nos Dios ta fiel. Den tur, tur kos, den bon i malu e ta yuda nos. Nos no tin miedu no, di loke bin mañan. Señor nos Dios ta fiel, konfi'é mi ruman. Sirkunstansia i hopi tentashon. Dios ta guia mi pa mi por ta felis. Pues lo guia bo te na fin, dun'é bo kurason liber. E ta warda bo ku su brasanan habrí. Señor nos Dios ta fiel. Tur kos, e ta yuda nos. Great thing. He has done great thing. He has done great thing. Bless his holy name. Bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless his holy name. He has done great things. He has done great things. He has done great things. Bless his holy name. Bless his holy. Un bon dia, un felis djadomingo na kada uno di boso awe mehinta i ku Señor Dios bendishoná kada uno di boso. I segun e siman aki ta habriendo aki, ku nos ta riba e dia promé di e siman aki, mi ke deseá boso tambe un felis siman. I tambe esnan ku ta skucha nos via di retnan sosial, un felis djadumingu pa kada un di boso i ku Señor Dios por yega kaminda boso ta, si ta riba trabou, kasnan di kuido, hospital, den outo koriendo, unda ku bo ta na mundu, tera afó, Señor yega te einanan i bendishoná boso kaminda boso ta. I mi ke kompartí ku boso Salmo 77, 11 i 12, ku ta bisa, Mi ta rekordá Dios su hazañanan, sí, mi ta rekordá bo milagernan di ántes. Mi ta pensa riba tur loke b'a hasi pa mi, i mi ta meditá riba bo obranan. Amèn. Ta dushi pa nos rekordá ki Señor ta nifiká pa nos i kiko El a hasi pa nos, pa asina ei nos por tin mas konfiansa di sa ku loke ku E ta bai hasi pa nos, E lo hasié sigur, pasobra nos sa den ken nos ta kere. Amen. Amen. I nos ta lanta para, nos ta ban kanta, Tur, tur kos, Dios bo ta tur kos pa mi. Tur tur kos, o Señor, bo ta pa mi. Mi angelo, mi deseo, tur loke ku mi ser ta angelá, bo ta, o Señor, pa mi. Tur tur kos, tur tur kos bo ta. Nos ta kant'é tur tur kos. Tur tur kos, tur kos, tur tur kos. Dios bo ta, Dios bo ta tur kos, tur tur kos pa mi. Tur tur kos, tur tur kos. Dios bo ta, Dios bo ta tur kos. Bisele mi angelo, mi angelo, mi prome amor. No tin igual ku bo, no tin igual ku bo. Grandi te obra, grandi te rosna di bo majestad. Oh Dios, pa mi Sigur bo ta tur kos. Nos ta kanta un bia mas, tur tur kos. Tur tur kos. Tur tur kos. Dios bo ta, Dios bo ta. Tur tur kos pa mi. Tur tur kos. Tur tur kos, Dios bo ta. Tur kos, mi angelo, mi angelo, mi prome amor. No tin igual, no tin igual ku bo. Grandi te gloria, grandi te gloria. Di bo majestad, oh Dios, pa mi sigur bo ta tur kos. Mi angelo, mi angelo, mi prome amor, no tin igual, no tin igual ku bo. Grandi, grandi te gloria. Di bo majestad, oh Dios, pa mi sigur bo ta. Un bia mas, ban bisele mi angelo. Mi angelo, mi prome. amor. No tin igual, no tin igual ku bo. Grandi t'e gloria di bo majestad, oh Dios, pa mi sigur bo ta tur kos, oh Dios, oh Dios, pa mi sigur bo ta tur kos, oh Dios, oh Dios, pa mi sigur bo ta tur kos. Oh sí, Señor, bo ta tur kos pa nos. Oh Señor, nos ta stima bo, nos ta anhelá bo. Paso grandi ta e gloria di bo majestad. Grandi ta e kosnan ku bo ta hasi. Grandi ta bo maravianan, e milagernan ku bo ta hasi dia pa dia pa nos. Danki, o Señor. Danki, o Señor. I nos ta sigui kanta na su nòmber, pasobra e ta un Dios di milager, un Dios ku ta hasi kosnan grandi i ku ta meresé tur honor i gloria di nos kurason. Amèn. Bo meresé e gloria i e honra, o Señor. I nos ta kanta pa bo, nos ta halsa nos mannan na bo, o Señor. Pasobra abo ta digno, abo meresé, o Señor. Bo meresé gloria i e honra, i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá. Bisele grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta. Bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Nos ta bisa un bia mas, bo merece, bo merece gloria i e honra. Alsa bo mannan. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra, i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá. Grandi bo ta, grandi bo ta. Bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo. Niun manera, Señor. Un bia mas, bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta i nos ta bis'El, Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera. bo, niun manera bo, Señor, niun manera bo, niun manera bo, Señor. Aleluya, aleluya na nos Dios, gloria na nos Dios, pasobra e ta digno di ricibi tur honor y gloria di nos. Y nos ta sigui canta, Mi Dios ta santu, Salbador di hende, El a pordona nos di tur nos pica. Mi Dios ta santu. El a hasi kosnan grandi pa nos. El a pordoná nos di tur nos pikánan. Nos Dios ta grandi pasobra El a salba nos awe meinta. Mi Dios ta santu. Mi Dios ta grandi, mi Dios ta grandi, e por kita segu, e por hasi kosnan ku niun Dios no por. Mi Dios ta grandi, mi Dios ta grandi, e por kura tur malesa. Duna mi forsa, duna mi forsa den debilidat. Mi Dios ta santu, mi Dios ta santu, Salbador di hende. E ta pordona mi di tur mi piká. Mi Dios ta santu, mi Dios ta santu, p'esei mi por kanta pa mi gradisiele i glorifik'é. Mi Dios ta santu, mi Dios ta santu. Santu, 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 santu. Santu, mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santu. Santu, mi Dios ta santu, mi Dios ta santu, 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 santu. Mi Dios ta, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santu. Sa, nos ta bai ariba bek, mi Dios ta, mi Dios ta grandi, sal por kita segu, e por hasi kosnan ku niun Dios no por. Mi Dios ta grandi, mi Dios ta grandi, e por kura tur malesa, duna mi, duna mi forsa den debilidat. Mi Dios ta santu, Salbador di hende, E ta pordona mi di tur mi piká. Mi Dios ta santu, p'esei mi por kanta pa mi gradisiele i glorifik'é. Mi Dios ta santu, mi Dios santu, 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 santu. Mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santu. Mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, Amoroso, bondadoso, cariñoso i santu. Sa, mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso i santu. Sa, un bia mas, mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso i santu. Sa, mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso i santu. Santu, mi Dios ta santu. Gloria na nos Dios. Pasobra nos Dios ta bon, nos ta sirbi un gran Dios. Danki pa ta loke bo ta, Señor. Un Dios tan fiel, un Dios di amor, un Dios ku ta stima nos a pesar di tur kos, sin kondishon. O Señor, grandi bo ta. Grandi bo ta, o Tata. Ban kant'é, mi tin gana di kant'é. Ki grandi Dios ta. Nos ta ban kant'é. Paso ta bon pa kanta Dios su grandesa i su amor. Pasobra e a stima nos. Ki maravioso ta su obranan. O Señor, nos ta alabá bo, nos ta gradisí bo, nos ta duna bo honor. Risibí esakinan, o Señor Hesus. Ki grandi! Ki grandi Dios ta! Ban kant'é ki grandi Dios ta! Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta! Un bia mas, ki grandi nos Dios ta! Ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Splendor, splendor di e gran Rei. Bisti ku majestad, bisti ku majestad. Esta laga mundu, laga mundu henter regosija den dje. E lus ta rondone, e lus ta rondone. I skuridat ta bai, i skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta hui, ta hui di temor. Ki grandi, ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo t'ei, pa semper e lo t'ei. E Dios di eternidat, e Dios di eternidat. Prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Principio y e fin. Dios ta tres, Dios ta tres den un. Spiritu Tata Yu, Spiritu Tata Yu. E lamchi e leon, e lamchi e leon, e lamchi e leon. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi. Di Dios ta i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, un bia mas ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é, ban kant'é. Ki grandi Dios ta i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I ban alsa bo mannan ku mi. Alsa mi man, duna bo glor. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios. meresé. Un bia mas, alsa mi man, alsa mi man, duna bo gloria, alsa mi bos pa adorá bo, alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. I Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta, mi alma canta, ki grandi Dios ta. Un bia mas Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta ki grandi Dios ta, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ban alsa nos mannan un bia mas na nos Dios. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Un bia mas, alsa mi man, alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Mi ta alabá bo Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alabá. Mi alma ta canta, mi alma canta ki grandi Dios ta. Un bia mas Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta, mi alma canta, ki grandi Dios ta. I nos ta ban cant'é ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por, tur lo por mir'é, mir'é. Ki grandi nos Dios ta. Un aplauso pa bo Dios. Oh, ki gran Dios nos ta sirbi. Ki gran Dios. Oh Señor, nos ta alabá bo, nos ta stima bo, oh Señor. I bo sa di mas dushi ku Dios no ta laga nos na kaya. Ora ku nos tin mester di dje, e ta einan. Dios konosé kada uno di nos su dolornan. E konosé nos nesesidatnan. I tin biaha kisas nos no ta mir'é. Pero e t'einan huntu ku bo pa medio di fe kere esaki. I mesun kos ku el a pasa speshalmente pa e topa ku Zakeo, e ta mira abo tambe. Mesun kos ku e tabata sa ku ku Zakeo tabata deseá na mir'el, e konosé bo deseonan tambe di bo kurason. I e no ta pasa bo voorbij. Nos ta ban kant'é awe, kant'é pa medio di fe. Extendé bo mannan bisele, O Señor. Extendé bo mannan bisele, O Señor. Wak mi, mira mi tambe, O Señor. Drenta den mi cas, O Señor. Tanto esun material, pero tambe es Señor, mi tempel, mi curpa, drenta den dje, O Señor. Paso mi mester di bo. Nos no por nos so, o Señor, mira mi i wak mi. O Señor, mira mi sufrimentunan. Kura mi heridanan, o Señor, manera abo so por. O Señor, drenta, drenta, o Señor. I nos ta kant'el e manera Zakeo. Manera Zakeo lo mi ke subi mas alto ku mi por, mas alto ku mi por. Mi ke mira bo, mi ke mira bo, Angela, Angela pa boso. I hala bo atenshon na mi, Señor. I hala bo atenshon na mi. Mi tin mester, mi tin mester di bo, Señor. Bisele mi tin mester di bo, Tata. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, o Señor. Mi ta chikitu, mi sa. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi kas, drenta den mi bida. Cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidad. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Haz un milager den mi. Nos ta bis'el un bia mas, Manera Zakeo ba mir'el o Señor Jesus. Manera Zakeo lo mi ke subi mas altu ku mi por. Mi ke mira bo, Angela pa boso. I hala bo atenshon na mi. I hala bo atenshon na mi. Mi tin mester di bo, Señor. Bisele mi tin mester di bo, Tata. Tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi ser. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida. Cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, oh si Señor. Hasi un milager den mi. Oh Señor, ata nos aki, oh Señor. Hasi un milager den mi. Oh Señor, sana heridanan, oh Señor. Hasi un milager den mi. Kurason kibrao, konsolá nan, oh Señor. Hasi un milager den mi. Hendenan ku anshedat, oh Señor. Hasi un milager den mi. Oh Señor, kurasonnan tristu. Hasi un milager den mi. Oh Señor, ata bo pueblo aki sana, oh Señor. Hasi un milager den mi. Yena nos ku bo plenitut, oh Señor. Hasi un milager den mi. Oh sí, Señor. Danki, oh Señor. Danki pa bo sanashon. Danki pa bo milager, oh Señor. Danki pa bo transformashon di bida. Danki pa e kondishon nobo ku bo ta duna nos, oh Señor Jesus. Bo sa, e Spiritu Santu kaminda e ta, e ta transformá. Bo presensia, den se, bo presensia. Kaminda su presensia ta, situashonnan no por keda igual. Kere pa fe awe ku Señor ta kla pa sana bo, kla pa intermediá den bo situashon. Bo presensia. Su presencia ta cambia bo situacion. Su presencia ta cambia bo bida. Permitié awe pa e hacié pa bo. El a priminti esaki y nos ta pidiele, o Señor, p'e Spiritu Santo di Dios, nos ta yamele bon bini awe. Bo presencia. Y nos ta canta Spiritu Santo. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move, bin move, paso min ke bai, min ke bai. Te ora bo revelá bo mes, oh Dios, oh Dios, bo presencia ta tur kos, bo presencia, bo presencia ta sun diferencia, bo presencia. Bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia, bo presencia ta cambia atmosfera. Bo presencia, bo presencia ta trece libertad. Oh sí, Señor. Bo presencia ta trece libertad. Nos ta bay un bia mas ariba. Spiritu Santo di Dios, sea bon bini, sea bon bini. Spiritu Santo di Dios, Spiritu Santo di Dios, bin move, bin ke bai, te ora bo revelá bo mes, oh Dios. Oh Dios, bo presencia ta tur cos. Bo presencia, bo presencia ta un diferencia. Bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia ta cambia atmosfera. Bo presencia ta trece libertad. Bo presencia ta trece libertad. Oh sí, Señor. Bo presencia ta trece libertad. Bo presencia, bo presencia ta un diferencia. Bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia ta cambia atmosfera. Bo presencia, oh Señor, bo presencia ta trece libertad. Oh sí, Señor, bo presencia ta trece libertad. Ban canta un dia mas. Bo presencia, oh Señor, bo presencia ta un diferencia. Bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia ta cambia atmosfera. Oh sí, Señor, bo presencia ta trece libertad. Bo presencia ta trece libertad. Bo presencia, bo presencia ta trece libertad. Oh, ki dushi ta su presencia. Ki dushi ta su presencia. Y nos ta bisa Espíritu Santo pa bini. Paso mas Spiritu Santu nos tin, ta mas poder, amen? Mas poder pa vense, mas poder pa soporta, mas poder pa nos ta victorioso den Cristo Jesus, amen? Bi, Spiritu, bi, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin. Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Ku bo poder purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bis'é un bia mas, Bin, Spiritu. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bis'é, Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, o Spiritu, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios, o Señor, o Señor. Mi ke ta di bo Dios, o sí Señor, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Señor, nos Creador, y e Dios aki, ora cu nos tine, nos tin tur cos. Amen. Ora cu nos tine su presencia, nos ta den su presencia, nos no tin mester di nada mas. Pasobra E ta supli cada un di nos necesidadnan. E ta esun cu ta sana, E ta esun cu ta restaura, E ta esun cu ta compaña nos, E ta esun cu ta guia nos. Awe meinta e Dios aki ta maraviyoso di berdad. Anto nos ta halsa su nomber, nos ta glorifik'é, pasobra no tin manera dje. No tabata existi, no ta existi, i hamas lo existi un Dios manera nos Dios. I awe meinta cu un curason agradecido nos ta su dilanti, nos ta den su presencia, anto e merece di berdad pa nos alab'é cu nos alma i curpa. E merece pa nos hals'é kada momento. E meresé ku nos ta ponele riba e trono di nos bida kaminda e ta pertenesé di ta. Pasobra E ta duna nos e rosea di bida, E ta duna nos tur kos, anto no tin otro ku meresé esaki. Awe meinta manera ku Isaí, den Isaías nos por lesa kon Dios ta bisa den Isaías 43, versíkulonan un te ku kuater, mi ta bai lesa, ke ta bisa, Ma awor, asina Señor, bo Kreador, ta bisa, o Jakòb, yena bo nòmber einan. Pasobra akinan Dios ta papia ku Jakòb, ku el a kambia su nòmber den Israel. Pero nos por yena kada un di nos nòmber pa nos hasi el e hopi personal, pasobra Dios ta papia ku nos tambe awe meinta. Ma awor, asina Señor, bo Kreador, ta bisa, o Jakòb. Bo Kreador ta bisa, Hortensio, bo Kreador ta bisa, Jansen, i esun ku a forma bo, o Israel, no tene miedu, pasobra ami a redemí bo. Mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo, i dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo, ni e vlam Aleluya, lo danki no kima Señor. bo. Danki Señor. Ora ku nos ta kana dor di e riunan pa brutu ku e por ta, e situashon por ta asina turbulento, pero nos mester sa ku Dios ta bisa kinan, Mi ta ku bo. E lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta pasa dor di kandela, lo bo no kima, ni na huma lo bo no huma, hole, Oh, pasobra aleluya. e ta ku abo. Awe Aleluya, meinta, thank ora you, bo tin un Jesus. orkan, normalmente bo tin orkan, e orkan ei ta kategoria sinku mes si bo ke, pero semper den e tin un wowo meimei, ku e e bientu ta keda supla, pero den e wowo ei tin e pas. Ora e orkan ta pasa riba un siudat, kualke kaminda, e ta ranka tur kos ke haña den su kaminda. Pero ora ku e wowo ei yega, ta kietut total. Anto asina nos ta den e wowo ei, ora nos ta ku Señor. Pasobra E ta kubri nos. E tormenta por supla rondó di nos. Nos situashonnan por asta laga nos kere ku nos ta pèrdè nos kabes. Pero ku Señor nos ta den e wowo ei. E situashon por t'ei. E situashon talbes no a bai, pero nos tin e pas i seguridat ku Señor ta huntu ku nos. Anto awe meinta ta bisa un bia mas, Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. Dor di e riunan, la lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di e kandela, esaki lo no flama bo. Ni e flam lo no kima bo. Pasobra ami ta Señor bo Dios, Esun Santu di Israel, bo Salbador. Mi a duna Egipto komo pago pa bo i den bo lugá Etiopia i Seba, pasobra bo ta presioso den mi bista, pasobra bo ta onrá i mi ta stima bo. Awe meinta nos por ta sigur. Ku manera den manera Pablo a pone, si Dios a entregá su Yu pa nos, e lo no duna nos tur loke nos tin mester. Ku Dios a entregá e loke ku ta asina presioso p'e, e lo no supli tur nos nesesidatnan? Awe meinta e ta bisa nos pa no tene miedu. Pa kualke situashon ku nos por ta enfrentando, no tene miedu, pasobra E ta ku nos. Anto awe meinta tin vários persona ku ta kere, ku a kere i ku a yama i ku ta pone nan petishonnan, nan situashonnan dilanti e Dios grandi aki, pidiendo Dios pa intervení, pidiendo Dios pa tene nan man, pidiendo Dios ku apesar ku e bientunan por ta suplando, Apesar ku nan ta sinti ku nan ta hogando, pero ku nan sa ku Dios tin nan tene. Awe meinta nos tin primeramente señora Hato ku ta yama Dios danki pa tur kos i ta pone su famia dilanti di su trono i tambe su salud pa Dios por restaurá esaki, sostené mientras ku e ta pasa den e proseso aki. Nos tin Esther tambe ku ta pidi pa su salud i pa su yunan i henter su famia. Laika ku tambe ta pidi pa su salud i tambe pa e salud di su mama. Ku Dios por toka e personanan aki nan salud. Nos sa ku tin hopi hende malu i nos sa ku Dios su bista ta fiha riba kada un di nos, kada un di nan tambe, ku Dios sa e situashon. I nos ta konfia ku na su debido tempu Dios lo intervení, Dios lo hasi loke ku e so por hasi. Nos tin Astrid ku ta yama Dios danki pa su amor i grasia i tambe ta pidi pa Marcia pa Dios por restaur'é, tok'é di un manera speshal. Nos tin petishonnan di den sala tambe. Zoraida ta pidi Señor pa pone su mannan sanador riba dje pa e rekuperá i tambe pa Señor dun'é forsa renobá i hal'é mas serka di Señor. Ku Dios por toka bo di bèrdat Zoraida i bendishoná bo. Wiwi ta bisa Dios ta amor i mi ta gusta resa Salmo i resa Juan òf pidi Señor pa yuda mi i duna mi otro amigunan forsa pa nan logra nan meta, pa nan ta felis huntu ku nan famianan. Dios bendishoná nos tur. Amèn. Dios bendishoná bo Wiwi. Ku Señor sigui fortalesé bo, sigui tene bo man kana ku bo i mustra bo loke ke tin prepará ku bo pa bo. Nos tin Audrey na Hulanda ku ta pidi pa su ruman hòmber ku ta malu, ku Señor tene, ku Señor sostené, ku Señor pone su man sanador riba dje. Nos tin un mama ku ta pidi pa su yu ku malesa atak'é, ku Dios por pone su man sanador riba dje i ku Señor por Obra den e situashon aki tambe duna e mama pas p'e sa ku Dios ta na kontrol, ku Dios ta teniendo su man pasando e dor dje riunan aki, pasando e dor dje kandela, pero manera el a bisa, e ta kuné. Nos tin tambe un persona ku ta yama Dios danki i orashon pa un amiga ku a hasi un operashon. Nos ta konfia ku Señor. Lo guia e dòkternan ku Señor lo ta den e sala di operashon ei lo guia e amiga tambe i lo restaur'é kompletamente. Mi ta pidi Dios pa pone su man nan santu riba mi famia, espeshal mi yu muhé ku a pasa un eksamen. Nos ta pone e petishonnan aki. Di e mama aki tambe den e ka aki konfiando ku Señor ta skucha i ku Señor lo kontestá. Nos tin personanan ku a yama den studio pidiendo Señor públikamente pa tene nan man, ku nan ta sinti ku nan ta hundiendo, meskos ku Pedro ora ku el a kana riba e awa bai den direkshon di Hesus. Na un momento dado el a kita su bista for di Hesus, el a kuminsá sink. Anto un kos e por a sklama, Señor, yuda mi! Anto mesora, Beibel ta nara, mesora Hesus a rèk su man i gar'é. Anto awe mi hinta e personanan aki a pidi, Señor, tene mi. Tene mi man. No laga mi bai. No laga mi hundi. No laga e vlam kima mi. No laga e riu lastra mi. Anto nos ta pone famia Sommer, Laika, Rinelma, Maritza, Manuel, kada un den e ka di orashon. Boso mester sa ku Señor manera ta bisa den su palabra, e lo sostené boso, e lo tene boso, e lo laga boso bai, ku e riu lo no lastra boso. Nos tin Daya, Vilma, Silvia, nos tin Rugia tambe ku ta pidi Señor pa no lag'ele bai, pa tenele fuerte, pa no permití pa e situashonnan di bida lastr'ele bai kuné. Maritza. Joyce, Astrid, Zenaida, tambe Senda i Jeanette, tur ta pidi Señor pa tene nan, tene nan fuerte, no permití pa e riu aki move nan. Yahweh meinta mi sa ku aki den tambe nos por tin hendenan ku ta pasando den situashonnan farfelu. Situashonnan ku tin bia bo ta bisa kon mi ta sali for dje situashon aki. Situashon kaminda bo por asta puntra unda Dios ta. Pasobra mi ta den e situashon aki pero mi no ta mira salida. Mi no ta mira un mehorashon. Awe meinta mi ke invitá bo tambe, meskos ku nos ta pone e personanan aki den e ka di orashon. Mi ke invitá bo tambe, kompañá mi dilanti, presentá bo kaso dilanti Señor. Pidi Señor Tene mi, no laga mi bai. Meskos ku Pedro a pidi Señor, ora ku e tabata hundiendo, Señor, salba mi! Hesus a rèk su man i ten'é. Awe mi hinta si bo ta ten, si bo ta sinti ku bo mester pa Hesus tene bo pa bo no hundi, mi ta invitá bo bini dilanti. Laga nos bai dilanti e presensia di Dios, e Dios grandi aki, e Dios maravioso aki, e Dios ku por tur kos. E Dios ku nada no ta imposibel p'e. E Dios ku ta kla pa rèk su man i tene bo, sostené bo i kana ku bo durante henter e kaminda. Pasobra manera el a primintí, manera el a bisa, e riunan lo no lastra bo bai kuné, e kandela lo no kima bo. Awe meinta nos ta bai resa. Si bo ta sinti pa bini dilanti, hasi esei. Si bo ta sinti pa kai na rodia huntu ku mi, hasi esei. I nos ta presentá bo kaso dilanti Señor. To be praised. O Señor Dios, sabe meinta nos ta dilanti bo trono. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bida. Danki, Señor, pa kada un ku ta den e sala aki. Danki pa kada un ku ta sintonisando. Danki pa kada un ku ta skuchando, Señor. Tata Santu, abo ta mira kada un kurason. Abo konosé kada un situashon, Señor. Kada un ku a bini dilanti abo e mehinta, kada un ku a depositá nan petishon den e ka di orashon. Kada un ku ta bisando bo, Señor, tene mi man. Señor, no laga mi bai. Tata Santu, mi ta hundiendo, pero mi sa ku abo por salba mi. Awe mehinta, Señor, nos ta presentá e personanan aki dilanti bo trono di grasia. I nos ta pidi bo, Tata, pa abo tuma over, pa bo tuma control, pa bo tene nan fuerte, Señor, pa bo mantene nan firme, Tata, cu nan confiansa, Señor, no tambalia den abo, pasobra abo, Señor, por tur cos. Awe mehinta, Señor Dios, nos ta presenta bo cada un, cada un di nan cu nan situacionnan, cada un cu a pidi pa nan cas, pa nan salud. Tur esnan malu, Señor, abo pone bo man restaurador riba nan, Oh, Tata yes, Santu. Father. Tata Santu, abo toka nan di un manera speshal, mi Dios. Oh, Tata Santu, touch, abo God. obra den nan salud. Kalke órgano, Oh, Señor, ku tin touch, problema, God. abo Oh, touch nan awe toka, meinta, Señor. Señor. Toka, Abo hasi Señor. diferensia, mi Dios. Abo, Señor, ku tin tur poder. Oh, sí, Abo, Señor. Tata Santu, ku por hasi tur kos. Awe meinta nos ta pone nan Señor. den bo man, Tata. Nos ta entregá nan den bo man, pidiendo abo pa bo obra. Nos ta pone Frank Placial tambe, Señor, ku ta na Colombia. Nos ta konfia, Señor, ku abo ta presente huntu kuné. Ku abo lo obra den su salud, Señor. Tata Santu, kada un ku a pidi bo pa nan kas di famia. Kada un, Señor, ku tin miedu di loke ku ta pasando den nan hogar, ku loke e situashonnan, Señor, ku ta trese temor den nan. Awe meinta, Tata Santu, abo obra. Abo toka, Señor. Abo skucha. Abo restaurá. Abo hasi loke ku abo so por hasi, mi Dios. Tata Santu, kada un aki dilanti ku abo konosé kada un kurason, kada un den sala aki ku talbes no ta no a bini dilanti pero ku e situashon riba nan kurason awe meinta, Tata. Nos ta pidi bo, Señor, pa abo skucha nan, pa abo obra den nan situashon, Señor. Ku abo, Señor, por toka nan di un manera hopi speshal awe mehinta. Ku nan fe, Señor, por wòrdu hasi firme. Ku nan konfiansa den Bo, Señor, por ta grandi. Ku nan bista por keda fihá riba Abo, Señor, for di unda nan yudansa ta bin. Pasobra nos sa ku e úniko ser ku por yuda nos ta Abo, mi Dios. Awe mehinta, Tata Santu, nos ta pone kada un dilanti Bo di trono, kada un den Bo man, konfiando, Tata Santu, ku Abo lo obra di un manera speshal. Konfiando, Señor, ku bo lo bo yena nan ku bo pas, e pas ku ta surpasá tur komprondementu humano, e pas ku apesar ku e situashon por ta tumultoso, Señor, pero ku nos por ta den e wowo huntu ku abo, Tata, sperando riba bo intervenshon, sperando riba loke ku abo ta bai hasi. Awe meinta nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa loke ku bo ta hasiendo na e momentunan aki. Danki pa bo presensia den e sala aki. Pasobra nos sa ku kaminda ku bo presensia ta, kos ta sosodé. Nos sa ku kaminda ku bo presensia ta, abo ta restourá. Nos sa kaminda ku bo presensia ta, Señor, abo ta sana. I nos sa kaminda ku bo presensia ta, Señor, nos por ta sigur ku nos tin tur loke ku nos tin mester. Awe meinta nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa kada un. Danki, Señor, pa loke ku bo ta hasiendo. Danki pa loke ku bo ta bai sigui hasi. Ta nos orashon awe meinta, den e nòmber di Kristu Hesus. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Ku Dios bendishoná su palabra awe meinta. I ku Dios bendishoná kada un di boso ku a proponé pa awe meinta tende e palabra di Dios. Bo mester sa ku palabra di Dios ta sumamente poderoso. Señor a papia i loke tin a bini eksistensia. E di sea lus i lus a bin. Awe meinta nos ta dis instrumentonan humano, pero e palabra i e mensahe ta di Señor. Awe meinta mi ta bai den parti dos di un mensahe ku mi a kuminsá riba un djasabra meinta, un dos òf tres siman pasá, i mi sa ku hopi dje rumannan ku te dja bin meinta mester wòrdu bendishoná ku e mensahe aki. E ta un kontinuashon òf lo bo skuch'é pa di dos bia. Esnan kisas ku tabata te e dia ei, pasobra e Palabra di Dios bisa den Salmo 61, 2, Señor ta papia un bia i nos ta tende dos bia. Bo sa kuantu bia ora Dios ta yama hende, e ta bisa, Pedro, Pedro. E ta bisa, Jansen, Jansen. Dios ta. papia dos bia, nos ta tende, e ta papia un bia, nos ta tende dos bia, pa no keda duda ku ta Dios a papia. I ta mi orashon ku awe mensahe aki bendishoná bo riba bo kaminar kristian. Lei mi sa seki tema awe mainta, ora bo no por komprondé Dios. Ora ta difísil komprondé Dios. Ora bo ta puntra Dios, bo t'ei di bèrdat? Realmente bo ta eksistí? Dikon ami? Dikon mi yu? Unda bo ta si bo ta Dios? Bo palabra tin yen di promesa. Mi a disidí di sigui bo, Señor, i bo a bisa mi lo bo supli tur mi nesesidatnan, Señor. Pero mi ta pasando un bashí inmenso, manera nunka promé, Dios, mi no ta komprondé, mi no ta komprondé bo, Dios. Ora nos no ta komprondé Dios. Hopi ta esnan ku ta tende evangelio, skucha palabra di Dios, haña invitashon pa sigui Señor i ta kuminsá sirbi Señor ku goso. Bo sa ku den iglesianan kristian, den iglesianan por lo general, di kada shen hende ku drenta, kuminsá sirbi Señor, alabá Señor, gradisí Señor, bin tende Su palabra, Den un aña di tempu, mas di 60% a bai bèk fei unda nan a sali, stòp di alabá Dios, stòp di resa, stòp di bin iglesia. Anto investigashon ta buska e kousa prinsipal ta manera tin un diskrepansia, tin manera un konfushon. Señor a primintí bo, si bo sigui mi, lo mi bendishoná bo. Si mi sigui bo, lo tin esaki. Si mi sigui bo, lo mi ta ku bo, niun kandela lo kima bo. Kiko bo ta hasi ora primintí bo awe mainta, ningun kandela lo kima bo, i bo ta sinti bo kimá te na shinishi? Ki bo ta hasi? Bo por sigui komprondé Dios? Ora bisa bo, ora bo surgi awanan, lo, e awanan lo bo sinti e koriente, ma e awa lo no lastra bo bai kuné. Pero awa a lastra bo, no solamente lastra, bo ta hogá, bo ta te ei bou ta chambuká, bo ta puntra, Unda Dios ta? Unda ki bo ta hasi? Lo bisa, Ami lo, bo pan i bo awa ta sigurá. I bo ta solisitá ku solisitá, pero no tin trabou pa bo. Anto bo ta un sirbidó di Dios. Bo ta ei komo awe mainta. Ma riba ruta hopi hende ta deskurashá. Awe bo sa kua ta un di e kreenshanan, kreensia, mi sa ke bo tende mi, ku mas ta floresiendo den mundu awendia? No ta kristianismo. No ta katolisismo. No ta ningun religionnan kristian. Loke mas ta kresiendo awe den mundu ta hendenan ku a stòp di kere den Dios. Ateismo i agnosismo. E palabra ateista ke men bo no ta kere den eksistensia di Dios. Bo sa ku ateista ta kresiendo, rumannan, ateismo ta kresiendo den mundu den un ritmo spantoso di hende ku no ta kere mas den Dios. Numero uno den Europa y den mundo e prome pais cu mas ta decristianisando, cu awe 70% ta bisa of nan ta agnostico of ateista ta Reino Hulandes by the way, pa bo informacion. Merca un pais funda riba palabra di Dios in God we trust. Merca un pais cristian Ku a bin hennan ku a hui persekushon religioso pa nan por sirbi Dios den libertat. Te ku dies aña pasá, 22% so ta bisa nan no ta kreyente, no ta kere den Dios. Awe e sifra ei a kuenta 36% ta bisa mi no ta kere mas. I e rason dikon hopi bia hende por a komprondé Dios, kon ta posibel ku tin un Dios, Dios tin, kon ta posibel ku tin un Dios anto tal kos ta pasando ku mi? Kon bin mi ta resa tantu, tantu orashon? I i pidi Dios, pero nada. Tin hende ta puntra asta orashon ta funshoná ainda? Mi mes konosé un bon amigu, lanta huntu ku nos den fe, den iglesia. Awe ta e ta e ta ateista numero un, e ta bisa mi, i su mishon no ta pa hiba na Cristo, pa hende stòp di kere den e Dios fantasma ku nos ta kere den dje aki. E dia ta boso orashon aki, ta ku un pipa, pinte un pipa, bo ta papia na bo boka, anto ta bini na bo reta, bo mes ta papia ku bo mes. Un tin Dios ei riba. E tin mas deskubrí eksistensha di Dios den bo serebro. Anto e mainta tin hopi hende ta stòp di kere. Ma tin hopi kristian a deskurashá. Tin hopi hende ku ta bai iglesia, pero e banda biba nan derotá, frustrá, ku lágrima, rabiá ku Dios. Bo no tin goso di salbashon, nan no tin goso den sirbi Señor, pasobra un kaminda bo ta sintiendo e kosnan no ta kanando, e kosnan no ta move. Awe mainta lo mi pidi Dios pa Dios revelá su mes pa bo sa awe mainta ku Dios ta ainda na kontrol. Ma bin pa bisa bo awe mainta, anke bo ta kere ku tin bia Dios a lubidá Señor di esun ku ta warda Israel, e no ta kabishá, e no ta drumi. Bo ta kuma awe mainta? Bo Dios no ta na soño, bo Dios no ta bisti pijama, oh bo Dios ta bibo awe mainta. Un aplauso pa e Dios bibo ei. Mi ke pa bo kere den dje awe mainta. E ta bibo, e ta real. Anke bo no por komprondé, e no ta stòp di ta Dios. E ta Dios awe mainta, na dje sea tur honor i gloria. Hesus mes a puntra un bia, Ora mi bin pa di dos bia, ora e yu di hende, tende Hesus ta puntra aki, ora e yu di hende bin pa di dos bia, lo e haña fe riba tera? Hende ku ainda ta kere den Dios? Hende ku ainda ta pone nan konfiansa den Dios, ku ta kere ku Dios ta real? Hesus ta puntra, Lo mi haña fe riba tera? Oh, e mei tin meta difícil. Kon bo ta splika we mainta un predikador? Un gran pre, mi ta papiando di kosnan real di bida. Hende ku ku bo mes a konosé, un gran predikador dje evangelio. Un hòmber ku ta stima Dios. E por lanta anochi mardugá si e mester yuda hende e ta hasié. Hòmber ki ta tene kampaña aki kam halando hende pa reino di Dios. E hòmber aki ta haña un kanser. E ta haña un kanser. E ta bisa, Ruman, resa pa mi, pasobra mi ta sigur ku Dios por usa mi ainda. Dios por hasi kosnan maravioso atraves di mi. Mi ta kere den poder di orashon. Mi ta sirbi Jehová Rafa, Jehová ku ta sana i ta hasi orashon. I apesar di tur kos, den no time, E kanser di igra ta kome, kome, kome hòmber aki. Den tres luna e ta seku, seku, a ni su kaha di morto no ta abri na final di kon e kanser a desfigur'é. Bo ta puntra, bo por komprondé Dios? Ki bo ta por splika? Kon bo ta splika Dios ora e malbado ku ta hasi malu Kosnan robes ta parse ta prosperá i bai dilanti. Kos ta bai bon p'e i abo sirbidó di Dios ta struggle. Mi ta puntra bo mente, bo por sigui kanta Dios ta bon ora bo mira ku e e malbado ta prosperá i bo kosnan no ta sali? Bo por sigui alabá Dios awe mainta? Bo por sigui bisa tur honor i gloria sea na dje? Bo por kanta awe mainta ku kurason yen di gratitut? Kon bo ta splika ora un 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 persona, un dama devoto na Señor, un sirbidó di Dios ku ta kanta, ku ta resa ku hende, ministrá na pobernan, nunka e huma, e pone un sigaria den su boka, o nunka hasi kosnan robes, el a kuida su salud. E ta un kanser di pulmon esun típiko ku humadónan ta haña. Bo ta splinta Señor, dikon Dios? Kiko bo ta hasi ora bo no por komprondé Dios? I mi sa ku awe mainta tur hende ta wak mi, bo tambe ta tin bo momentonan òf bo ta sinta aki den mes awe mainta. Bo ta puntra Dios dikon i pakiko. Oh, mi ta sinti bo tin ta sapatiando puntando Dios, unda bo ta? Si bo ta Dios di bèrdat, di hasta kuminsá pensa ku esnan ku no ta kere tin hasta rason. Bo ta lanta bo yunan. Bo ta lanta bo yunan, eduká nan, lanta nochi, konsagrá nan na Señor, invertí tempu ku nan, pasa tempu ku nan, ruman. Bo ta ei ku awe mainta, eduká nan den e Palabra di Dios. Ok, bo ta konsagrá nan na Dios. Ba, ba, ba nenga bo mes hopi kos pa invertí den bo yunan. I tin e banda un ku ta yu mucha ta riba kaya pa kuenta un bisiña, mama un tei, papa un tei, enfin. I nan ta bin tira un atrako i bo yu ta den e atrako i ken ta haña bala? Bo yu. Bo ta puntra unda Dios ta, unda e promesanan di Dios ta si bo lanta e mucha riba e kaminda? Nos tin di aseptá ku tin momentu ku e ta kompliká. Tin un momentu ku di bèrdat e ta kompliká. Oh, tin un dama. Pa hopi tempu bo tabata ku un persona, depende di kosnan real ku bo a biba den komo predikador di evangelio. Pa tempu e dama ta bibá ku un kabayero òf ta kompañá òf e ta bai side di un un kabayero un un ku ta kasá pa hopi aña. E dama aki e kabayero a sostené, dun'é tur loke tin mester, tur loke bida dushi tabata tin. Anto e di, Sí, koe hende, koe hende ta dushi. Pero un momento, e ta tende evangelio di Señor. E ta disidí di sirbi Señor, e ta bisa, Awor ta basta. Mi no ta spare tire di niun hende mas. Mi ta sirbi Señor. Djawor padilanti Señor a bisa mi tende aki, Ami mes lo ta un esposo pa bo. Bo ta ei? E di pa e dama, Ay, e bèrdat Señor tin un esposo. By the way, si bo no tin esposo, mi Señor di, Mi ta un esposo pa bo. Tende aki? Binti kuater shete bo tin ku mab'e mainta. E no ta bai laga bo na snack ei for bo so. E ta un esposo di bèrdat awe mainta. E Dios di bo ta sirbi. Pero ki bo ta hasi Ora e dame awor, obviamente tabata su fuente di entrada, su fuente di un tiki cariño, tabata tur e cosnan aki. E ta dicidi ta sirbi Señor, e ta bisa ta basta. E ta bisa boy te cu awe, ma dicidi di sigui Cristo. Ma disidí di sigui Kristu, ma disidí di sigui Kristu, sin wak pa tras. Boy ayo, sin wak pa tras. E di awor mi ta bay traha. Bo tin 45 aña, bo ta solisitá aki. Bo ta solisitá aya. Bo ta solisitá aki. Kuater kaminda bo ta manda kar solisitut. Awor Señor ta bin kuida pa mi pasobra mi ta kanando den su boluntat. Bo ta ki bo ta manda karta, nada, ni reakshon bo ta ki kuma bo mainta. Bo ta manda bo solisitut, pero nèt, nèt, nada, mi ruman den Kristu. Bo ta ki kuma bo mainta? Na, siman ta pasa, fin di luna ta yega, hür pa paga, enfin, nada! Anto bo sa e banda tin bia telefòn ta rim, basta blòkié, pero e ta sigui intentá, bo t'ei, anto, pero pa di sigui Kristu, bo ta purba tur manera, kosnan no ta sali! Anto dja e banda ba tende di un si, un un ku tei ke Dubai. Anto e ta haña tur kos, ruman. Un ka solisitá huntu ku bo e no ta sirbidor di Dios, e si ta haña e trabou. I bo sa bo kondishon. Bo ke hasi pa hasi boluntat di Dios, bo a pone fin, bo a kaba ku boi. Bo a stòp ku boi. I despues di dia ta pasa, bo no ta komprondé mas. Bo ta sigui resa, tur porta ta dal sera, bo no tin niun pa yuda bo. Esnan den misa mes ka bisa bo sigui Kristu, bo bisa nan aki, Ruman, bo por yuda mi? Bo hasta bèrgwensa pidi nan, Ruman, tende aki, nos por yuda bo, pero e banda si, e banda si nos no por yuda bo. Bo tei ku bo mainta? Bo tei? Bo tei? Kon ki bo ta hasi? Anto ora bo a bisa, Bo a mira, fe dia bo a kuminsá drenta e koi, bo a kuminsá bai ku hende misa, na nada un ta sali pa bo. Bo a mira, bin bèk yu, bin bèk. I bo sa kuantu un dia bo ta yama bo, si un dia bo ta sinta bo so ta yora, Dushi, dushi, kiko tur kos bo tin ku mi? Kiko bo ta pèrdè? Ki bo ta pèrdè? Oh, bo a kuminsá duda, bo a kuminsá pensa. I promé ku bo pensa, a ta bo bèk seka bòi bo tei. Decepciona cu culpabilidad, cu berguensa manera e dama aki, kico ta pasa Señor? Bo no por comprende Dios. Awe mente depende di cualkier circunstancia, depende di cualkier persona cu bin ta reza pa algo, bo a pinda pidi Dios victoria pa algo, pero entre e mas bo reza pa victoria, mas derota. Ta piando e momento wenda pa bin ta resa pa kualke sirkunstansha, pa bin ta insistí, yama, yama, yama riba e Señor. Pero entre mas bo resa, pió e kos ta bira. Ki bo ta hasi? Entre mas bo hasi orashon, Mas bo a sklama na Dios, mas bo bishitá, bo tende bai kas di orashon, bai n'e sentro, lo bo haña palabra. Entre mas bo buska Dios, e sirkunstansia bira pió. Soba dje kaba kos ta difísil. Bo tin e pida outo ei ku te ta hiba bo trabou i bo ta lanta meinta, habri porta ku bo kas, e outo no t'ei! I bo ta un sirbidó di Dios, akaso Dios no por protehá abo? Ki bo ta hasi ora bo no por komprondé Dios i Dios su asuntunan? Pero obviamente bo ta por sigui kanta Dios ta bon. Bo por sigui yama riba Señor ora Dios keda ketu, mi ruman. Bo por sigui resa awe mainta, pero mi bisa bo awe mainta, sigui resa. Bo ta komprondé awe mainta ku ta bal la pena, anke bo no ta komprondé Dios, ta bal la pena sigui sirbi Señor. Anke bo tin pregunta, ta bal la pena sigui Señor. Anke tin bia ku doló, pero mi ke bisa bo, sigui bin na Señor. Tin bia bo no ta mir'é, pero mi ta invitá bo sigui bin na Señor. Pasobra Dios su tempu no ta bo tempu. Dios su kaminda no ta nos kaminda, ma Dios su kaminda ta mihó i mas haltu i mas elevá ku nos kaminda. Amen. Ta sigui bin na Señor. Aleluya. Aleluya. Aleluya! Awe mi ta predicando bo un mensahe práctico awe mainta den bo kere den bo relacion cu Dios. Pero bo no ta bo so. Bo no ta bo so. E discipelnan di Jesus tambe esnan ke cana cu Jesus mes. Nan a cana hunto cu Jesus. Cu speransa cu Jesus establece su reino, nan lo tin bon posicion. Nan a sigui Jesus cu nan a bisa, Señor, nos a bandona tur cos pa sigui bo, Señor. Kiko nos lo risibí? Final di kuenta, ora nan spera di risibí, ata nan maestro, nan lider ku nan spera ku ta bai establesé reino, ta kana manera karné asina aki pa wòrdu matá, bai muri manera kualkier kriminal komun. Bo sa ke Beibel ta bisa? E hòmbernan aki asta nenga Hesus. Ora nan bisa Pedro, bo tambe tabata huntu ku Pedro di, Pedro kuminsá maldishoná, Beibel di palabra malu. Pedro di, mi no konosé e hòmber ei. Maginá bo, el a kana ku Hesus, ma ora no por a komprondé Hesus, ta kon bo ta laga nan kohe bo presu bai kuné? Bo por a manda batayon di angel, bo por a kibra tur kadena, kon bo ta? E no por a komprondé Hesus. E disipelnan ningun, tur a baha na katuna, bai laga Señor. Bo ta e mainta? Pedro tambe nenga Señor abiertamente. Oh, si Hesus bisa asta promé ku gai kanta, lo bo nenga mi tres bia. Nenga Hesus tres bia gewoon. Mi no konosé bo, ken bo ta? Pasobra e no por a komprondé Dios. E no a komprondé Dios. Oh, Job, un hòmber ku ora ta pasa den kos, un hòmber ki a pasa den kos Sa bo, oh, tin un momento, tin un, el a pasa den tantu kos. El a pèrdè yunan, pèrdè tur su propiedatnan, kandela kai destruí tur loke e tin. I tin un momento e ta puntra Dios, pero, Dios, ta ki mi a hasi? Pero laga un banda Jòb, pasobra Jòb a sigui konfia Dios tòg, apesar di tur kos, ha. I laga Jòb ta ehèmpel pa bo awe. Sigui konfia Dios, anke aparente bo a pèrdè tur kos. Beibel ta bisa e final di Jòb Tabata shen bia mas tantu ku Jòb su komienso. Awe mainta mi ke pa bo sa. E situashon por parse pèrdí, bo a parse di pèrdè tur kos, pero wak bo fin, mi ke bisa bo awe. Si bo sigui konfia Dios, bo fin ta bai ta glorioso, haleluya. Bo fin ta bai ta grandi, mi ke bisa bo awe. Bo ta kla pa mira bo mes den otro banda? Pero tende e kasá di Jòb aki. Kasá di Jòb. Jòb ta un hòmber ku ta reuní su yunan, trese famia huntu, kanta alabansa, hasi orashon. Ora kos a pasa Jòb, tende kasá di Jòb aki, e first lady dje iglesia. Bo ta ei? En bes di bisa Jòb, Kurashi, ánimo mi kasá, sigui padilanti, sigui konfia, tende kasá di Jòb aki, Maldishoná Dios bo muri. Ah, mi sa ku no maldishoná Dios. Un hende sa ku no maldishoná Dios, pero mi sa ku el bisa Dios bai unda, mi sa ku no maldishoná Dios. Mi a kasá di gewoon maldishoná Dios. Dus en bes di bendishoná e nòmber di Dios, maldishoná Dios. Anto bo tambe muri numa. Tin hende sa ku no maldishoná Dios, by the way? Mi sa na ke muhé ke manda Jòb hasi, eh? Pero e meinta. M'a bin pa bisa bo ku tin sentido sirbi Dios, anke bo no ta komprondé. M'a bin bisa bo awe sigui kere, sigui konfia, sigui resa, sigui skucha i sigui spera riba Señor, pasobra Dios ta fiel. Pero mi ta bin intentá si bo komprondé awe meinta Ki aktitut bo mester tuma ora bo no ta komprondé Dios i dikon tin biaha nos no ta komprondé Dios? Na promé lugá, mi rumannan stimá, Dios, skucha bon, e Dios ku nos ta sirbi ta soberano. E ta todopoderoso, e ta omnisiente, e sa tur kos, e ta e gran Amitá, e ta e Alfa, e komienso i e ta e fin. Pero unda e komienso ta, bo no sa tampoko, pasobra Dios no tin komienso. Unda e fin ta, tampoko bo no sa, pasobra Dios no tin un fin. Dios ta soberano. Nos no kanta obviamente soberano Dios. Bo sa e palabra soberano ta nifiká? Ku bo tin poder riba tur kos. Bo tin outoridat riba tur kos. Bo tin tur poder, tur konosementu. I pasobra bo no tin mester di niun hende pa ta e ser ku bo ta, bo ta hasi loke bo ke Na e manera ku bo ke, ku e hende ku bo ke, den sirkunstansia ku e ke, pasobra bo ta Dios. Awe mente tur rudia lo dobla, Beibel ta bisa mi, aleluya, i tur lenga lo konfesá ku Señor ta Dios, aleluya, Señor ta Dios. Keda promé lugá kòrda ku bo ta sirbi un Dios soberano. Un Dios eterno, un Dios ku no tin prinsipio ni fin. Awor mi ta puntra bo, bo ta kere un ser, skucha mi bon awe meinta, sernan limitá manera nos, ku ta biba sinkuenta, sesenta, setenta aña, sernan mortal, limitá den espasio, realmente bo por komprende un Dios eterno? Lei muntra boso, bo por komprende un ser ku no tin prinsipio? Bo por komprende, bo ke komprende Dios obviamente, to? E tema ta obviamente, ora bo no por komprende Dios, lei muntra bo obviamente, bo por komprende realmente un ser ku no tin prinsipio? Ta kere bo ta kere, pero bo por komprende, bo por rasona obviamente un ser ku no tin ni prinsipio ni fin? Bo por komprendé un hende ku a eksistí pa semper i tur hende ta puntra, unda el kuminsá? Bo por komprendé? Ki bo ta pretendé na komprendé? Tin kos di Dios, no? Keda ketu. Bo ta obi mi ainda? P'esei Señor di, Keda ketu i sa ku mi ta Dios. Keda ketu i sa ku ami ta Dios. Tin kos ku bo no komprendé di Dios, ta obi mi ainda, mi ruman den Kristu? Dios ta soberano. I e konosé prinsipio for di e fin. Tin kos ku bo no ta komprondé di Dios. Ke men rest bo case algun bia ku Dios sa kiko e ta hasi. Isaías 55, ocho i nuebe ta bisa asina, Isaías 55, oh, Isaías, p'esei Job por a bisa un momento, no Job di un momento, Dios a duna, Dios a tuma. Ta Dios ta duna, ta Dios ta tuma, tòg? Anto Isaías 55, versíkulo 8 ta bisa asina aki, 55, Isaías 55, nos tin e tekstnan pa mi twende na pantaya patras ku e tekstnan. Isaías 55, versíkulo 8, si. Pasobra tende Dios aki, Mi pensamentunan, mi pensamentu no ta boso pensamentu. Ke Dios ta sali bisa bo tende ki e manera bo ta pensa ei, bo no por komprondé mi. Mi ta puntra bo awe mainta. Ta hasi un pregunta. Bo ta kere, pa bo, pa bo komparashon, un vruminga por komprondé bo? Bo ta, lei bo trabou meno. Un vruminga por komprondé bo? Pa bo ilustrá kiko meno un ser eterno versus ser mortal manera nos. Un vruminga por komprondé bo? Un vruminga, si bo yega bo aki kuminsá, un poko vruminga ta pika bo, hasta esaki trapa nan. E vruminga ta reklamá bo, Ey, pakiko bo a trapa mi? Ki e vruminga tende aki? Ey, e vruminga kuminsá grita, bo bo ta ei? Ke bo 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 por cuestiona Dios asina grandi? Sernan mortal por cuestiona un Dios eterno? E ta bisa, Mi pensamentu no ta boso pensamentu, ni mi camino no ta boso camino, Señor ta declara. E ta bisa asina aki, wak, versículo nuebe. Verso nuebe. Pasobra mescos cu e shelunan ta mas haltu cu e tera, Asina mi kaminda, mi pensamentu, mi plannan no ta mas haltu ku boso kaminda i mi pensamentunan mas haltu ku esnan di bosnan. Ke mi obviamente tin kos ku lo bo no komprond i no laga si stroba bo di sirbi Señor. Pasobra bo ta komprende mas dje mensahe ke obviamente si. Tin kos ku bo no ta komprende. Enton komo kristian bo ta biba ke kos ku Dios ta Dios. Ku Dios ta Dios. Laga mi sa bo. Un biano, bo ta mira Job, bo ta pensa bo Dios dikon ami? Bo ta puntra Dios dikon Señor, dikon ami Señor? Laga mi puntra bo mente, bo ta puntra Dios dikon ami pasa den koki? Dikon aba nanse? Dikon aba nanse? Dikon aba nanse? Ken ta duna bida? Bida ta bini di Dios. Na momento di konsepshon ta tin kasi 300 miyon simia. Dios di abo. Dikon bo ta kuestioná Dios di kombanansia? Bo por splika mi dikon Dios a skohe abo? Tur ku ku ke puntra Dios kos, kuestioná Dios, dikon el a skohe abo? Pa su propósito, dikon el a skohe abo? Bo a pidi pa banansia? Ken sa pa cuestiona Dios? Tin un momento di para ketu i sa cu Dios ta Dios, mi ke bisa bo. Anto ti bisa, bo cuminsa cuestiona, ti bisa, ah, puntra bo ke puntra? Job tambe cuminsa puntra un momento, Job, pero, Job cuminsa puntra Dios, pero Dios, wak, ki mi hasi pa mi merece e cos aki? Job, Job cuminsa puntra Dios, pero ki mi hasi, ki mi hasi pa mi merece castigo? Ki mi hasi? Un sirbidor di bo mi ta, Señor. Di como ta trata mi asina ki se? Tende Job aki? Mi yoma muri den barriga di mi mama sin nanse. Ya bo puntra Dios un pregunta dikon, pakiko. Ya bo perde su fe si ya. Anto hopi do laga nos ser sincero, bo no perde bo fe, pero bo no por ninga e pregunta ta binse den bo, Señor dikon? Señor pakiko? Bo no ta kompronde, bo ta gana un kontesta di Dios. Anto Dios ta keda ketu. Tende Dios ku Job aki e ora ei. Ah, homber bo ta puntra bo ke puntra? Macho bo ta? Homber bo ta? Hala bo famara, laga ami puntra bo wo. Unda abo tabata ta ora ami a forma e shelu ku tera ku uni? Unda bo ta? Unda bo ta pa bo puntra mi? Ken bo ta pa puntra mi? Unda bo ta ora mi bisa, ora bo wak e riba, bo sa kuantu tera ki ta pisa? Ta spin e ribanan sin dal den otro, sin basha bou, den perfekshon, unda bo ta ta? E Dios a krea biyones di streanan ku ta drai den perfekshon, ku nos por antisipá un eklipse solar di aki 500 aña ku esaktitut di sekonda. E Dios, ey, pa bo un ehempel, ken bo ta pa puntra Dios? Dios di unda bo ta ta? Ken bo ta cuestiona Dios? Bo bisa bia pasa, ta repiti awe trobe. Ta tin ocasion, un siervo di Dios, un dama hoben, sirbidor di Dios, ta muri cruelmente den un explosion. Un dama ku hopi di boso konosé, sirbidó di Señor, mi di Dios, dikon? Dikon, Señor? Nos a puntra un programa speshal dediká na dje, bo sa, den radio kinan. Mi sa ku ruman hòmber di mi. Tròmò parti tata. Mi na pai bisa bo semper, mi ta ta mala mucha, ma ora Dios a para mi, el a hasi mi hòmber nobo. El a di, Elcio ta basta, kambia mi. Mi sa ku ruman hòmber di mi aki den studio. Dado mente di hòmber, mi ta komprende Dios si. E biaha Dios ta hopi kruel sua. E di ku mi, lei mi sa bai mi ruman, sanger. Mi no ta kabe komprende Dios. Tantu hende ku Dios por tuma, Dios tuma nèt e muher ei. Ah, mi por komprende Dios aki. Si tin ora mi ta komprende, tin ora bo sa, ma bo fe ta debilitá. Ora ku ki pasa, debilitá si. Den un break mi di mi, mi ruman hòmber, ta mi hasi un pregunta. Si pai tabata fiel na mai mi mama, lo ba nanse? Bo ta ei? Dios tin un propósito ku su bida. E tin un instrumento di Dios awe poderosísimo pa saka hende di perdishon. Dios su kosnan no keda ketu. Sta kuestioná Dios. Bo ta pasa den kos ku bo no sa, ruman. Dios ta permití kos ku tin bia hende por kuestioná Dios. Pero laga Dios ta Dios. Mi di kuné, si e nos tata ta ta fiel na mi mama, lo bo nanse? No! Bo t'ei, ke men ki bo ta kue, di tende ki, laga mi keda ketu, dje awor aki shut up. Señor pordoná mi pa puntra bo nada. Kon bin a bananse? E Dios si bo ta sirbi awe mainta. Bo no por cuestiona Dios. Ke na prome lugar awe mainta sabe ku Dios ta soberano. I tin kosnan di Dios ku tin ber ku Dios su plannan eterno. Algun di nos a skohe no pa no pa e mundu ki so. Beibel ta bisa algun di nos, i mi ta kere kreyentenan speshalmente ku ta asepta Kristu, Beibel ta bisa nos, boso nomber a wòrdu skibí den e buki di bida eterno promé ku fundashon di mundu. Bo ta ei ku mi? Di for e lamchi a wòrdu matá, bo nòmber a wòrdu menshoná. Beibel no a bisa bo, Promé ku bo a wòrdu formá den barika di bo mama, mi tabata konosé bo. E no a bisa bo, I mi a apartá bo pa mi propósitonan, mi tin un plan ku bo bida. Bo ta pasa ye, Dios tabata sa tur kos, tur kos ku lo bo pasa, Dios tabata sa. Awe mainta, perdí pa final di kuenta, mi plan i mi propósito kumpli ku bo. Awe mi number uno, Dios ta Dios. I stòp di kuestioná Dios. Alab'é pa tur kos. Bo ta sapatiá, tin ku bo no ta komprondé. Trai sapatiá kuminsá alab'é. Number dos, tin kos ku bo no ta komprondé di Dios awe. Pero tempu ta e gran revelador. Tin kos ku awe bo no tin komprondé Dios su asina. Pero sinku aña despues, dies aña despues, diesinku aña despues bisa, Awor mi a komprondé. Dios, bo tabatin rason. E tempu mi a sapatia, mi a grita, pasobra mi por a mira loke ta ta bin. Mi por a mira e plannan ku bo tin. Mi por a mira ki bo, ki unda bo kere a hiba mi. P'esei mi a sapatia. Pero ora tempu pasa, bo ta bisa, Señor, Señor, awor mi ta kom. Sabi ku tempu ta revelá masha hopi kos. P'esei ora bo no ta komprende Dios, keda rustig. Warda tempu bo ta mira kuantu kos tempu ta revelá. Tin kos, tin kos, laga mi sa tin kos so abi di Dios no. Danki ku bo no kontestá mi manera mi a pidi bo. I danki Dios pa e no di sinku aña pasá o dies aña pasá. Oh, loke bo a tuma, Señor, awor mi ta kumpra di kon bo a tum'é. Oh, tin bia, algun no tin bia, Dios lo kita hende for bo, mi ruman. Saka bo for un kaminda, bo ta otro kaminda. Oh, algun di nos, Dios lo saka hende for tene den bo bida, no, pa un periodo di nan tei. Tin hende Dios a permiti un tempu den bo bida pa un propósito. Ora e tempu apuntá yega, Dios ta kita nan for den bo bida. Anto bo sa ni kon algun bia, pa Dios su propósitonan. Kuantu bia ku nos yunan i nos muchanan? Bo yu no komprondé bo awoki, ha? Pero bo a biba kaminda e ta awe, bo a pasa kaba, si òf no? Anto awe ta pidi bo sierto, bo ta bis'é, Mi yu, no. Mama di no, papa di no. Pasobra bo sa e konsekuensha di un sí. Si bo dun'é loke ta pidi bo awor aki, bo sa kon su fin ta bai ta. Mama, laga mi bai esaki, laga mi bai esaya. Bo ta tende no, pasobra bo sa e konsekuensha, si òf no? Oh no, tur mi amiganan, mi amigonan tur ta bai, ta mama so ta chapo asina aki. Ta mama so ta ferfelo asina aki. Mi ta stima mama mas. Tin mi a chiu den kamber, hin chiu a bira bai laga bo tambe. Bo ta ei? Ma tin bia, hopi bia, ora tempu a pasa, ku nan a krese, Mamai, papai, masha masha danki. I òf awe ora nan tin nan yunan, awor bo ta komprendé mamai ku papai. Bo tin kuma bai mainta? Awor ku abo tin yu, awor bo ta komprendé mai ku pai di antes. Ta e mesun kos, pasobra tin kos ku bo no ta mira. Tin kos ku bo no sa. Futuro no ta konosí pa niun hende. Ken sa eksaktamente unda bo ta bai ta aki un aña fecha ora aki? Algun di nos por ta ni tei, nos no tei mas. Bo tei? Ke men di tempu ta revelá tur kos. Den kosnan di Dios, no? Laga Dios hasi su kos, pasobra e tempu e ta revelá tur kos. Oké? Anto mi ke pa bo sa ku Dios su plannan ta pa bo bon. Mi ke pa bo sa si Dios su plannan ta pa bo bon. Jeremias a bisa, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo. No ta plan di destrukshon. No ta plan di kalamidat. Bo ta bib'é komo si fuera ta kalamidat. Mi tin un propósito mas grandi ku esei. E ta dis un oportunidat, Señor ke bisa bo, e loke bo ta pasando aden, e sirkunstansha aki ta un oportunidat pa mi demostrá mi poder, haleluya, pa mi demostrá mi gloria, pa hende por sa ki klase di Dios bo ta sirbi. Bo sa Dios ta gusta by the way tambe e di kuarta vigilia. Ora e kos ta mas skur, ora tur kos ta parse pèrdí, pa no keda duda ku Dios ta Dios. O awe mainta, tempu lo revelá hopi kos ku bo no ta komprondé awor, pero Dios su plannan, Dios su plannan ta pa bon. E di, tin kos no, ku lo bo no komprondé, by the way, ni aki riba tera. Tin kos ku lo bo no komprondé aki riba, tin hasinan di Dios. Ami tin preguntanan ku mi tin pa Señor, ku un dia lo mi bisa, ora nos ta den e reino, mi puntra e Señor, bin bo dei mi. Señor bin splica mi. Bo mira mi ruman Kenepa, Dios bendiciona bo bementa homber. Mi ruman stima, Francis grandi Kenepa, Dios bendiciona bo tambe bementa. Dios tin palabra pa bo tambe bementa, tin plan cu bo bida. Tur cos tin un tempo, tin un proposito den Dios su cosnan. Tin cos lo bo no comprende Dios awor aki. Ma aki dies aña, aki bintisinco aña bo ta comprende Dios. Pero algun cos di Dios lo bo no comprende aki riba tera. Pero Dios su Yu no ta yama no pa eternidat. Dios un Dios tin cosa den eternidat lo bo tin bo sita ku Señor. Lo bo sinta ban di Señor mi ke bisa bo. I lo mi puntr'é e dia ei Señor. Mi tin un pregunta p'e ainda. Na aña diesnuebe 94 dikon bo a permití loke a pasa den mi kas pasa Señor? Ai mi ni kontesta te ainda. Ma mi hopi kontesta, mi tin ainda tin un pida ku mi no sa. Pero mi sa mi tende ki, bin, hala bo fa pa mi bedei bo. Mi ta sigur ora e bedei mi, el a bisa bo, si mi no a permiti tal kos no, ni taki lo bo ntei, den fiernu lo bo ta. Awel mi alabá mi Dios, mi ta bisa bo. Awel, mas siña konosé Dios, no? Ora mi no ta komprendé Dios, mas mi ta alab'é. Aunke mi ta no ta komprendé, mi sa ku ora mi komprendé, lo mi alab'é i bisa, Dios, ki tremendo bo ta, ki grandi bo ta, ki maravioso ta bo obra. P'esei awe mainta, aunke bo no ta alab'é, bo no ta komprendé, alab'é tòg. Anke bo no ta komprendé, sigui bendishoná su nòmber tòg. O, anke bo tin pregunta, sigui resa! Anke e kontesta no a bin ainda, sigui bin. Sigui buska Señor. No lag'é bai. Pasobra su tempu no ta bo tempu, su momento no ta bo momento. Aleluya, Dios ta Dios. Tempu lo revelá tur kos, tur kos. Ta p'esei Romano ocho binti ocho ta bisa asina aki. Un otro mas, Romano ocho binti ocho. Wak esaki bon, wak esaki bon pa bo komprondé awe mainta. Romano ocho binti ocho. Romano ocho binti ocho. Esaki ta importante pa bo komprondé awe mainta. Romano ocho binti ocho, pone pa mi rápidamente. Pasobra ta importante pa bo komprondé esaki. Wak, i nos sa, i nos sa, atenshon. Bo sa kende papia kinan? Un hòmber ku a pasa den masha hopi kos mes. Un hòmber e apòstel Pablo. Un hòmber ku a wòrdu ku a pasa naufragá tantu be barku a kibra kuné. Haña hala i sota tantu bia pa sirbi Dios. Wòrdu tirá den prizòn te patras, batí, mará na kadena pa sirbi Señor. E por a kuestioná Dios, e por a rabia ku Dios, ma Beibel bisa, Meimei anochi, meimei anochi, mará na kadena, batí, heridá. E por a kuminsá kuestioná Dios, ma en bes di kuestioná Dios, e hòmber a kuminsá kanta, Mi Dios ta bon. I el a kuminsá hasi orashon. I derepente prizòn a kuminsá sakudí. Bo ta kuma mainta? A kuminsá, i kadenanan a kibra. Awe sigui resa, Señor ta ta kla pa kibra kadenanan di maldishon. Tin kos bon na kaminda. No entregá awe mainta. Tende? I nos sa ku Dios ta hasi tur kos, atenshon, tur, bon i malu, salud i enfermedat, prosperidat i atversidat, bon tempu i mal tempu, tempu di sekura i tempu di awaseru, Tempu trankil i tempu di tormenta. Tende Señor aki. Dios ta hasi tur kos obra huntu kon pa bon. Keme e final e ta obra huntu pa bon. Tin bia ora bo ta pasa den bo no ta sinti e bon. Bo ta sapateá, bo ta grita, pero warda mi ruman, warda mi ruman. E bendishoná ta esnan ku ta spera riba Señor, mi ke bisa bo mainta. Esnan ku ta warda riba Señor, pasobra nan lo bula bai ariba ku alanan di águila, mi ke bisa bo. Nan lo kore manera biná sin kansa. Warda riba Señor. E situashon difísil aki e ta bai obra pa bon. Bisa e hende ban di bo e ta bai obra pa bon. Tiu hende a mester tende e ta bai obra pa bon. E ta bai obra pa bon. Pero wak e tekst aki bon, wak e tekst bon. Wak su e tekst bon. E ta obra pa bon pasobra bo ta stima Dios. Si bo ta stima Dios, obviamente sigui stima Dios, mi ruman. Si bo ta stima Dios, sigui stima Dios awe mainta. Sigui stima bo Dios awe mainta. Sigui aplaudí bo Dios awe mainta. Laga e sa ke ta Dios, laga e sa ke ta bon. Tur kos ta obra pa P'esei bo ta stima Señor. Pero wak esaki, pa esnan ku ta yamá segun Dios su propósito, ke mi bo bida tin un propósito divino. Tin propósitonan celestial. Ora Dios a crea bo, no? Bo tin un mision cu abo so por cumpli, mi ruman stima. Tende bo mente, bo pasa den cos, bo ta puntra dicon. Pasobra Dios a prepara bo pa abo ministra. Tende mente, bo pasa cos den e bida aki. Bo a pasa tantu sla, tantu abuso, tantu sufrimentu. Bo sa ken ta e mihó hende pa ministrá na un ku a sufri? Abo. Den Dios propósito. Mi Dios tin propósito den e bida aki ku bo, atenshon, i den siglo ku ta bin. Beibel ta bisa mi no, ainda Dios a revelá kosnan na universo atraves di hende. E di el hasi nos sinta den siglonan ku tin p'e mustra su amor pa ku humanidat, ke medi hopi kos at stake ku nos. Ora bo ta den Dios su propósito, no, den Dios su plan, anto Dios su plan no ta temporal, Dios su plan ta eterno. Den Dios su propósito e kos a sucede, ke Dios tin un plan kuné. Awe mi ta yama Dios danki. Hopi ora bo descubrí, bo sa ke hasi beno ku bo ta awe. Bo sa ke hasi bo ta nuende papia, lei mi se manera aki. Kada bia bo ta nuende papia ku por motivá, inspirá hende, enkurashá hende, puntr'é den kiko bo a pasa. Bo ta ei? Kada bia bo por saka hende for di posnan, saka hende for di aflikshon, saka hende na mar na na kadena hasi nan liber, puntr'é den kiko el a pasa. By the way, Dios no ta usa bo sin kibra bo promé. Dios no ta usa bo sin kibra bo promé. Pablo di, Pa mi no bira arogante, pa mi no, pa e revelashon, el a na mi un sumpiña den mi karni, un kos ku ta hasi doló, Ku ta si mi kòrda fe unda m'a sali. Bo ta e ku mi? Pa si mi sa di ki m'a pasa. Pablo tambe bisa Señor, di e kos aki. E no ta bisa kiko ta. E di tin un sumpia den mi karni, un bòftá di Satanas, un kos ku diabel por hasta tir'é na bo kara, e ta bisa. Den mi karni ku ta hasi doló, ku ta kousa sufrimentu, ku ta hasi mi puntra dikon. E di di e kos aki m'a puntra Señor na tres biaha, Kit'é. Señor di ku mi, mi no ta kit'é. Mi grasia ta basta pa bo, pasobra den bo debilidat mi fortalesa ta wòrdu manifestá. Aleluya! E Dios di bo ta sirbi awemente. Ke mi awemente? E sumpiña ku bo no ta komprondé ei, mi ke pa bo sa, Dios su grasia ta basta pa bo. I mi tin un mas notisia pa bo, by the way. Nada, Satanas, ni ningun sirkunstansia un por hasi bo mas doló ku loke Dios ta permití. Yòb, no? Pa Satanas a mishi ku Yòb, e mester a pidi Dios pèrmit. I Dios di kuné ta te aki bo ta yega. Bo ta kita su kosnan, pero bo no ta mishi ku su kurpa. I ora Dios bisa bo no ta mishi, a ni diabel no por mishi. Ora Dios bisa bo no ta touch, a ni Satanas no por touch bo. Mi ke pa bo sabe mainta ken bo ta komo yu di Dios. Esnan den Dios su propósito. Ke mi sabe obviamente e kos por ta difícil sin salida, ma Dios ainda ta na control. E no ta na bo un carga ku bo no por carga. E di ningun tentashon a bira pa boso, ku na e mesun tempu Dios no ta manda salida den e ora di mas scur, mi ke pa bo sa. Den e ora ku tur kos ta parse pèrdí, bo Dios ta na kaminda. Si awe ainda bo no ta mira salida mas, mi bisa bo, bo ta den Dios su ora preferí. Bo ta bementa, bo ta na puru, mi bisa mi ta hogando, mi no sa kon mas. Señor ta aki. Bo ta den Dios su ora preferí awe mainta, ruman. Ey, gloria a Dios a yega. Pa ora e obra no keda duda ken a obra. Tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta yamá segun. Oye, wak versíkulo bintinuebe, versíkulo bintinuebe, bintinuebe, vers bintinuebe, Romano ocho bintinuebe. Nos tin di tekst, unda ta? No pega soño. Vers 29. Wak, pasobra esnan ku Dios tabata konosé di antemano. Oh, e no a bisa bo promé ku wòrdu formá ya mi a konosé bo? Promé forma di barriga di bo mama ya mi a konosé bo i mi a konsagrá bo. Mi a apartá bo pa un mishon. Mi a apartá bo pa un propósito. Tende Beibel ku esnan ku mi a konosé di antemano promé ku bo a nanse, Beibel ke bisa ku ta palabra, for e fundeshi di mundu. E tabata ku el a predestiná pa nan bira konforme e imágen di su Yu, pa e ta promogénito Den hopi ruman, awe mi ke pa bo sa, bo bida serka Dios ta predestiná. Tur kos ku bo ta pasa den, Dios sa kaba. Nada un ta sorprendé Dios. Bo ta predestiná, pero bo ta predestiná pa ta viktorioso na final. Mi ke pa bo sa tambe. Bo ta predestiná pa bo ta vensedor. Bo ta predestiná pa bo marcha drenta eternidat. Oh, bo ta predestiná pa ta mas ku vensedor awe mainta. Bo ta predestiná. Anto Bijbel ta bisa, esnan ku el a predestiná, nan e ta yama. Ke me ora Dios yama bo, bo destino ya ta konosí. Awe mente mi ke pa bo sa ku tur kos ta obra huntu pa bon den kuadro di Dios su plannan eterno. Ok, Efesio ta bisa nos tambe ku nos ta wòrdu predestiná. Ok, e ta bisa nos ku tur kos ta konosí serka Dios. E di, e, e, e bisa e pasonan di Dios su yunan ta ordená pa Señor. Pero tur kos lo bo pasa den Dios sa kaba. Predestiná ke men e fin ta konosí serka Dios awe mainta. I mi ke pa bo sa, bo fin ta glorioso. Bo fin ta glorioso. Juan a bisa, Mi a mira nan den otro banda, ku palma den nan man, ta zwai, ta kanta kende di viktoria, pasobra nos a vense. Aleluya! Awe Dios konosé bo fin. Stòp di hansha bo kurpa. Tur kos ta bai obra huntu pa bon. Mi tin un otro ehèmpel awe. Mi a pasa usa di futbòl. Mira bo bida, no? Komo un bida ku e fin ta konosí kaba. Bai mira un partido di kalke deporte kaminda bo no sa e fin. Kisas bo ta un gran fanátiko di Atlanta Braves. Ozzie Albies nan ta hugando bon awor aki y bo ta un fanatico inmenso ora bo mira e yu Corsou chikitin y bo ta bisa wow ta nos yunan di tera ta yu di Corsou esey ta bo por ta ta fanatico mester cua team cu bo ke preferia oh Albies tey ta Braves bo ta y awenochi tin un wega tin un wega awor aki tin un wega y nos ta cuminsa hunga nos cuminsa hunga ey Atlanta Braves ta cay atras. Nan ta yena base den e prome di dos karena ei, ta bin un solo home run di un otro team. Nan ta hungando kontra LA Dodgers, bo ta kuma ainda. Dodgers ta skor asina ki un punto, Atlanta ta kai atras, bo ta puntra kiko bai robes aki. I Ozzie ta bin na bate. Ozzy ta bin na bate, tin dos hende na kareda, bo ta hansha, Ozzy dale bala aki, Ozzy swing korektamente pasobra si e homerun aki bin nos ta bai ariba. I nan ta tira strike, bola, bola, tres, dos strike, tres bola, i Ozzy ta para, i e bala ta bin, e bala ta bin, emoshon ta haltu, i Ozzy ta swing i ponche. Nos ta keda na base atrobe. Nos ta bai sigui asina den di sinku kareda nai. Bo ta hansha ki ora, ki ora. Bai dilanti, bai dilanti. Nos yega noveno inning, wega ta tres pa nada. Tenshon ta subi inter e wega pa suspirá. Ozzy ki ora, ban pa ban, pitcher esaki, pitcher, nervio, pero ta yega di nuebe inning. Eo, Atlanta ta bati den bon, bo tin ku mainta. Basenan ta yena, nan ta pèrdí tres pa nada. Emoshon tiene bisa mi bo wak e wega aki mas. Awor ki si mi bo wak e mas. Mi tin di lanta bai. Emoshon ta haltu bo tei. Ui, Ozzy ta tin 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 tres karera. Basenan ta yen. Na primera, segunda i tersera tin hende i ta bin na beurt nos Ozzy Albies. Bo tei ku mi menta. Basenan ta yen. Tenshon. Prome bala! Oh, Ozzy ta swing den bashí i nada. Despues djei, bola! Bola! Oh, danki Dios, bo ta suspenso, e no ta haltu, e ta bou, sí, e ta den, e ta afó. Bola di dos, bola di tres. Oh, Ozzy ta bin un bia mas, ma e pichi ta bin, e ta meditá, e ta presentá, e ta bai atras, i e ta bin, i e ta lansa e segu lansamentu. Bai esaki! Ozzy ta swing atrobe. Strike. Base ta yen. Konteo ta tres i dos. Bo ta riba hansha, riba nervio, riba suspenso, riba suspenso. Ozzy bai ultimo turno awor. E pichi ta konsentrá. Ozzy ta konsentrá. Botei. E ta kla. E ta kla. I e lansamentu ta bin. Konteo ta tres i dos. Ozzy ta swing. E bala ta bin. Meimei di plato i un swing grandi. I ayo! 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 Nos a gana laga nan na tereno kuater pa nada. Wet aki, bo pasa Nuebe ini di suspenso i ansha. Na final bo tende nos a gana e wega. Pero si bo no tin chèns di wak e wega, anto anochi bo sa kaba ku Atlanta gana kuater pa tres, bo sa ku den nobeno inning ku base yen Ozzie a dal un home run kagasi nos gana e wega. Ora bo kai atras un panada ke bo ta bisa, Acht. Dos panada, Acht. Dje mesun manera ruman, e pruebanan djawe, Acht. Bo ta yawe meinta? Hende papia kontra bo, Acht. Bo haña trabou, Acht. Bo ta yawe meinta? Ah, bisiña, papai ta kon, Acht. Ruman na ingles a papia, Acht. Mara ese mi aña. Acht. Oh, bo ta di dos inning. Di, di tres, pero bo ta, pero na fin, kiko bo ta bisa? Nada. Oh, ora e hasi e ultimo, ultimo, e ultimo inning. Bo ta mira biaki, Ozzie ta swing. Di dos bola, di tres bola, di dos strike. Bo ta wak e wega riba un chel, pasobra e fin ta konosí. Asina ei bo fin ta konosí serka Dios i bo fin ta glorioso. Bo ta mas ku vensedor. Aleluya! Stòp di strès, stòp di pèrdè bo kurashi. Bisa, Ah, laga bai, laga lòs den e kos den e mundu aki. Stòp di reklamá Dios, kuminsá alabá Dios. P'e fin, anke bo no ta kom, alabá Dios p'e final, awe mainta. Alabá Dios p'e fin. E di pasobra mira bo ta kanta viktoria na otro banda kaba. Alabá Dios awe mainta. Duna Dios un aplouso pa mi awe mainta, pasobra bo fin ta viktorioso. Pasobra bo ta mas ku vensedor. Alabá Dios pa bo fin awe mainta. Pero obviamente mi ke punto kuater e ultimo, mi ke pa bo sa aki. Romanonan ocho diesocho. Mi ta konkluí asina pa obviamente pa animá bo pa sigui dilanti apesar di prueba. Romanonan ocho versíkulo diesocho ta bisa asina aki. Wak ku apòstel Pablo ta bisa asina aki, wak. Wak un manera di mira kos aki. Wak kon e mira su pruebanan, su luchanan, e preguntanan sin kontesta. E kos ku ta hasi doló i tristesa, esnan ku ta kousa sufrimentu, tende Pablo aki, Pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentunan di e tempu presente aki, ke e kosnan ku bo ta pasando aden awor aki, Ku ta si bo yora, sklama, puntra, zundra Dios, enfin, e apòstel Pablo ta bisa, Mi ta konsiderá ku e sufrimentu djawor akí no ta digno, un ta ni bal la pena pa kompará nan ku e gloria ku lo ta revelá na nos. Bijbel ta bisa mi no, wowo no a mira, orea no a tende, ni a subi den kurason di hende loke Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é. Ora e gloria wòrdu revelá, ora Dios ta rekompensá, ora Dios ta bendishoná, na final, ora Dios ta glorifiká su yunan. E ta bisa loke ta pasando den awor ta nada kompará ku eternidat. Nan a bisa bo menta, ta puntra bo menta, Kiko ta kuarenta aña di sufrimentu kompará di siglo i siglo i siglo eternidat den goso den paraiso? Oh, e ta nul koma nul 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 oneindig. E ke pasa ku bo algun biaha ku bo ta yora ta lamentá un kos? E ke pasa ku bo algun biaha ku bo sa bo ta lamentá un kos ku a pasa ku bo, bo a pèrdè algu? Anto e ta konta bo den kuantu kos e a pasa. Despues bo ta hasta bèrgwensa. Promé bo a konta bo kos masha manera den kuantu kos bo a pasa. Ma ora e konta bo den kuantu kos el a pasa, bo ta kasi dobla warda. Bo ta bisa, Ata! Dje mesun manera, loke bo pasa den hoki ta kompara loke Dios a revelá na bo. Eternidat sin fin pa siglo, e kalidat di bida, e bida aki ta nada kompará ku siglonan sin fin. Haleluya! Awe mainta, pa siglo i siglo. Asta Pablo ta bisa, loke bo ta pasa den bo no ta nada kompará ku e. By the way, aki riba tera mes tin kos ku lo bo pasa den, ma e rekompensa aki riba tera mes, mi ke bisa bo, ta bisa, ai, bal la pena e sufrimentu dje tempu ei. Laga mi bisa bo, aki riba tera mes tin kosnan ku bo ta pasa den. Hesus no a bisa bo asina aki, No tin ningun ku a bandoná mama, tata, Ruman, kas, opinion di hende pa sigui mi i pa motibu dje evangelio ku no a risibí den e bida aki mes, shen bia mas tantu i den siglo ku ta bini, bida eterno. Aki riba tera mes lo bo pasa kos, lo bo puntra Dios, ma ora bo mira e rekompensa, lo bo bendishoná e nomber di Señor pa semper i semper. Haleluya! E ta bisa loke ta pasa den no ta digno pa kompará ku e gloria. Mi ta gusta wak kon Pedro ta pone aki. Wak Pedro pone mesun palabra. Promé Pedro kapítulo 5 versíkulo 6 pa djesun, esaki nos a bai terminá tambe. Promé Pedro 5, Promé Pedro 5 versíkulo 6 pa djesun. Wak kon Pedro ta pone aki ki, Oh, Señor Dios, awe meinta mi sigui alabá bo. No importa kiko bin, Señor, mi ta sigui bo. Anke mi no ta komprondé bo, lo mi sigui alabá bo, Señor. Lo mi sigui prediká pa bo, Señor. Lo mi deklará bo grandesa, anke mi no ta komprondé bo, Dios. E ta bisa aki, Promé Pedro kapítulo 5, Promé Pedro 5, versíkulo 6 pa djesun. Promé Pedro 5, versíkulo 6 pa djesun. Ok, si bisa asina aki. Humiyá boso mes anto bou dje man poderoso di Dios. Entregá tur kos den man di Dios, ma Señor ta bo ta Dios. Humiyá boso mes, Dios ta na kontròl. Señor, abo tuma kontròl. Mi no ta komprondé, pero Señor, abo tuma kontròl. Bo tin ku menta humiyá ke men someté na Dios, entregá na Dios. Señor, hasi bo kos numa, Señor. Tin bo bolun, anke mi hasi bo kos, Dios, na bo manera. Mi ta humiyá. Bo sa meskos ku e klei ta den man dje alfarero. Hasi ku mi loke bo ke, o Dios. O, tin bia e klei ei, Dios ta ku e klei, e ta machik'é. Si mira ku no tra klei, bo ta ku fe awa, bo ta machik'é, bo ta trap'é, bo ta primié, bo ta squeeze, bo ta kòrt'é, bo ta veil'é, bo tin ke den fòrnu! Pero wak e produkto final. E Señor di asina boso ta manera kleinan den man dje alfarero. Wak ki Dios a besi ku bo, ke men ta den e proseso bo ta. Estoy lamenta, bo ta lamenta den e proseso ku bisa wak e final dje produkto. To by the way, den e proseso ei mes bo sa kuantu kos bon Dios ta hasi? Bisa mi awe mente, bo pasa prueba. Bo a pasa lucha, bo a pasa kontratiempo, bo a pasa doló, pero bo a siña pasenshi. Bo a siña stima hende. Bo a bira un hende resiliente. Bo a bira un hende efektivo. Bo a bira un hende empátiko, bo komprondé hende. Bo tin pa, bo sa den e, tin bes nos gusta wak e final. Hopi kos den e proseso, ruman. Den e proseso bo bira un hòmber di fe, un muher di fe. By the way, bo sa unda bo ta siña konosé Dios? Den e proseso, no den final. Ku bo por bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Mi sa den ken mi Dios mi ta kere. Ken ta mi Dios? Ta den e proseso. Bijbel ta bisa no, Bienaventurado esnan ku konosé Dios. Loke mi sa bo, bo, mi por prediká bo kuantu mi ke for e pulpito. Fecha aki riba. Bo sa unda bo siña konosé Dios? Den bo pruebanan, den bo lucha, den bo doló. Einan bo ta sa ku Dios ta real, ku e por saka bo. Ei bo ta sa ki klase di Dios bo ta sirbi. Ke mi wak e bendishon dje proseso. Wak, tin kosnan bon ta pasando ku bo awe mainta. Pablo di, Den sla, pero den goso. Den tribulashon, pero den fe. Den angustia, ma den karakter, ke mi Dios a bai formando bo den e proseso ei pa bo ta, by the way, e instrumento ke el a propone pa bo ta. E no a bisa bo fei tempran tambe, bo sirkunstansha ta un oportunidat pa su obranan keda manifestá den bo. Di bisa, Humia boso mes bou dje man poderoso di Dios, pa e por halsa boso na e tempu apropiá. Atenshon, bo no ta keda bou. Bo tempu di halsamentu ta na kaminda. Bo por ta tumbá abou awe, pero Pablo tumbá abou por no destruí. E di nos no ta mira salida, ma nos no ta kai den desesperashon. I nos ta primi di tur banda, pero sabi bo no ta plachá awe mainta. Bo ta koe mainta? E di nos ta tumbá abou, pero no destruí. E di humiyá pa e por halsa boso den tempu apropiá. Versíkulo shete. Tirando tur boso preokupashon riba dje, siña tira preokupashon riba Señor. Yama riba Señor, Señor, mi no ta komprondé nada, pero abo tuma e kaso den bo man. E ta unfair, pero abo lo sa, Señor. Mi no ta komprondé, ma abo ta Dios, Señor, pasobra E ta perkurá pa boso. Versíkulo ocho, awe mainta, versíkulo ocho, Sea sobrio. Esaki dice, sea sobrio, sea alerta, pasobra tin un atversario. E kinan, bo sa ora bo den bo prueba, diabel vervelen, ma e ta bin. E ta bin, e ta bin. E atversario, e ta kana rònt, manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Ora bo ta pasa den kos, diabel ta bin. Lei mi sa bo, e ta bisa, e ta kompará diabel ku un leon. Si bo sa wak e e programanan di nature di leon, bo sa ora e leon ta ataká, tin tres grupo ku e ta gusta ataká, ora e ta ataká. Tin un bestia, tin un tou di di wildebeest òf loke sea asina aki. Ma e ta mek na promé lugá riba e chikitinnan. Si e haña un lamchi den mal posishon, el a kue awa. Ta p'esei nan ta forma sírkulo hala nan meimei. Ok? Ke mi ora bo ta resien den fe, bo kuminsá sirbi, i hopi di bos kuminsá sirbi Señor, diabel ta mek riba bo awe. Pero mi ta invitá bo resistié den e nòmber di Hesus. Pasobra diabel, esun den bo ta mas poderoso ku ne. Aleluya! Bo tin e Spiritu di Dios den bo. Pero e ta wak, bo sa kende ta wak tambe? E ta wak, e bestia ta wak e lamchinan. E di dos ke ta wak ta esnan kualke bestia debil òf heridá. Si bo mira un bestia ta kokochá òf e ta un tiki flakita asina aki, un tiki seku, ken por kore, leon ta bisa, Bingo! Pasobra e por kore. Anto tin di nos bida heridá nos. Anto e diabel ta wak pa destruí bo. Bo ta pasando den kos, e diabel bisa bo woki, Bo mira ei, e Dios ku bo ta sirbi ei, unda bo bendishon ta? Stoi bai misa, fe diabel dje misa ta kon malu. Anto e diabel usa hende, tin bia, asta kasá, famia. Bo fe diabel ta bai kohe, bo mira, fe diabel ta bai kohe, nada no bai bon den e kas aki. Ora bo ta heridá, diabel ta meke, ora bo ta sufri, pasando den kos, diabel ta meke riba bo, mi ruman. Pero bo sa kua tin otro grupo p'esei sabi ku diabel ta mek ora bo ta pasando den prueba sabi ku tin un homber astuto eyfo pero esun ku bo ku ta ku bo ta mas poderoso ku ne mi ke pa bo sa asi Hesus a tin hamber ma diabel no por a vense awe e ta bo Dios bo kua tin tres grupo ku diabel ta mek riba dje ora e yega tin bia e ta purba no nan ta e leon ta kore gewoon nan ta kore nan ta ta spanta Esun ku spanta kita fe dje tou ei, bo ta den. Bo ta den. Anto hopi bes bo tende, mi ta bai iglesia mas, mi ta resa mas, mi ta bai kongregá mas, mi ta bai sekere nanai mas, nan yuda mi, nan fin. Anto bo ta apartá dje tou, ruman, bo ta den awe mainta. Sigui n'e tou, sigui bin resa, sigui bin tende su palabra. Entre mas e prueba, kanta mas. Entre mas e pruebra, resa mas. E ta buskando ken e por devorá. Versíkulo nuebe. Versíkulo nuebe. Ma resistié, firme den boso fe. Awe bo sa ken bo ta kere, bo sa den ken bo fe ta. Sabiendo ku boso rumannan den henter mundu ta pasando dor dje mes eksperiensha den sufrimentu. Versíkulo dies. Mi sa ku si tekst, ta un di mi tekstnan favorito di Beibel esaki ta, e siguiente tekst aki. I despues ku boso a sufri pa kuantu? Ripitié ku mi. Kon boso a sufri? Ok, awor, kon bo por determiná kiko ta kòrtiku òf largu? Kiko mi por sa ki ta kòrtiku òf largu? Bo tin di kompar'é ku algu, tòg? Pa bisa si e ta kòrtiku òf si e ta largu, bo tin di kompar'é ku algu. Beibel bisa, ora bo kompará e tempu di sufrimentu, kompará ku e tempu di gloria, loke Pablo di sufrimentu djawo kompará ku e gloria eterno. Pablo, despues ku bo a sufri pa un poko tempu, E Dios di tur gracia. Haleluya. Wak e palabra awor. Kende a yama boso awor si pa su gloria. Ey, bo a mira su gloria? Dios ta bay broma cu bo. Un dia Dios ta bisa bo ta mira Winster ey, el a pasa cos riba tera. I un dia e ta marcha drenta Sion pa biba ku Señor eternamente den gloria. Ku den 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 kaminda lo kayanan di oro, riunan di kristal, un lugá kaminda lo no tin malesa, ni morto, ni biramentu bieu, ni miseria mas, pasobra ata Señor ta bisa, Mi ta bai traha un shelu i un tera nobo, e tera bieu maldishoná a pasa, i ata! Tur kos a bira nobo. Drenta awor den reino di bo Señor. Haleluya! E ta bisa, E lema bo su gloria eterno. Anto wak e palabra aki. E mes. E mes. E mes lo perfekshoná bo. E palabra perfekshoná aki nan ta nifiká e palabra katarsis ku ke men bo sa bo ta bo sa manera e piedra ku nan ta kore katibunan. Bo ta kap e piedra, kape, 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 te ora ta fit presis. Loke Dios ta hasiendo ku bo ta hasi bo presis e instrumento ku ke pa bo ta. Aleluya. E Dios ku a perfekshoná e mes lo ke me den sirkunstansha aki di prueba e ta perfekshoná bo. Hasi bo e hòmber ku e ke pa bo ta, e muher ke pa bo ta. Hopi di boso ta bai hala masha hopi hende na Kristu. Hopi di boso ta bai hala hendenan pèrdí na salbashon. Hopi di boso ta bai hendenan di desesperashon na speransa. Hopi di boso lo ranka hende for di posnan di pèrdishon, depreshon, soledat, miseria, adikshon, di kadenanan di generashon, i hasi nan libre den nòmber di Hesus. Ma Dios tin di prepará bo. Anto den e prueba tin si Dios ta prepará bo. E mes lo perfekshoná bo. E mes lo konfirmá bo. Atenshon, mi ke bisa bo by the way si. Ora bo ta pasa den kos, Dios ta konfirmá na bo ku bo ta di dje. Bo ta sapatiá! Ma den e kos yo ta bisa bo, Mi ta ku bo. E kandela aki lo no kima bo. Bo ta pasa dor dje e vlam aki lo no kima bo. Mi ta mira un di kuater den e tanki di kandela ku parse e Yu di hende. E ta ku bo awe main. E ta konfirmá bo. E ta fortalesé bo. Bo ta sali fuerte. Keren bo ta pasa den kos. Kisa bo sali sin pluma. Bo ta kuma awe mainta. Pero bo sali mas fuerte. mas resiliente, mas bendishoná, mas eksperiensha, ku mas goso, ku mas pas, ku mas empatia, i riba tur kos ku mas konosementu di Dios i e gloria di Dios. Aleluya! E mes lo establesé boso. Ta p'esei e apòstel Pablo na final por a bisa asina aki, ku mi tèks final awe mainta, ban ku mi na Romano kapítulo ocho e ora ei. Oh, Romano ocho, Pablo bisa asina ki ora, Romano ocho, 31 promé, despues 37 bai abou. Romano ocho, p'esei e ta bisa asina aki, Romano ocho, versíkulo 31. Ta bisa asina aki, ocho, 31, ocho, versíkulo 31 promé. Versíkulo 31, ocho, 31. Kiko nos lo bisa dje kosnan aki anto? E kos ei si bo puntra Dios dikon, Dios pakiko? Esta e kos di bo puntra Dios, e pregunta dje awe meinta. Ora bo no por komprondé Dios, esei nos tema awe meinta, ora bo no por komprondé Dios. Pero bo bisa, kio bo dje kosnan aki anto? Skucha bon. Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Bamos versíkulo 37 awor. 37 pa 39. Versíkulo 37 pa 39 awor. Den tur e kosnan aki awemente, anke bo no ta komprondé, anke bo no por komprondé Dios, awe mi ke bisa bo, den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Bo fin ta konosí. Nan a mira bo na e otro banda, Señor ta bisa, Vensedor bo ta. Vensedor bo ta. Bo por ta sapatia awe, bo ta ta vensedor den e nomber di Jesus. Vensedor bo ta bay ta. Directeur, vensedor bo ta bay ta. Director, vensedor den nomber di Jesus awe mainta. Bo ten tur e cosnan aki, Bertha, bo ta mas ku vense. Bisa hende banda di bo awe mainta, bo ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. Dor di esun ku a stima nos. Vers 38 awor konkluyendo awe mainta. Pasobra. Wak ku bo ta papia aki. Mi ta konvensí. Ora mira e gloria ku ta bin. E di ora mi kompará loke ta bin ku loke ta pasa den awe. Ora mi ora mi wak djawor, ora mi e kuadro djawor i mira e fin dje banda, e ta wak asiki dje kos djawor, e ta bisa dje kos di presente. Di mi ta konvensí awor. Ora mi mira kos djaki ku ni morto, bo ta bai menta, ni bida, ni angelnan, ni prinsipado, ni un gobièrnu, ni esun ku ta aki, ni esun ku ta tei promé, ni blou, ni blanku, ni niun, bo ta ei? Ni maron, ni gel, niun, ni kos presente, ningun kos futuro, ni podernan, Versíkulo 39, vers 39. Ni haltura, ni profundidat, i wak esei bon, ni ningun kos kreá. Bo sa hopi hende a bandoná Kristu dor di loke hende bisa nan. Tin hende a bandoná e kaminda aki pasobra un hende deskurashá nan. Tin hende a haña un palabra duru di un kristian ku bo no spera. Pero obviamente bo rekompensa no laga nada separá bo dje amor di Dios. E di ni haltura ni ningun otro kos kreá lo por separá nos di e amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. Na dje sea honor, gloria i siglo den tur siglo i siglo. Amen. Aleluya. Un aplauso pa e Dios ei. Tende su palabra aki. Tende su palabra aki. E diki, Na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku bo por pidi òf pensa, na dje sea dominio, majestat i outoridat den tur siglo i siglo. Amèn. Den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor pa medio di Kristu Hesus bo Señor. Realmente lanta para, duna bo mes un aplauso di vensedor pa nada stroba bo. Lanta para realmente, duna bo mes un aplauso pasobra anke bo no ta komprondé Dios, bo ta bai siguié pasobra bo ta vensedor. Pero duna bo Dios un aplauso awe mainta. Duna bo Dios un aplauso awe mainta. Duna un aleluya awe mainta. Dal un gritu pa awe mainta. Aleluya! Pastor a bisa bo awe mainta, bo fin ta glorioso. Aleluya! Bo final ta glorioso. No sé kando diga awe mainta, masha bunita di bisa asina aki. Tin un dia glorioso ta bin. Pone pa mi, bute pa mi. No sabe kende di un dia glorioso ta bin. Sigui pa dilanti, un dia glorioso, tin un dia gloria, un dia grandi ta bin. Lo no tin mas dolor, ni mas sufrimentu. E dia glorioso ta bin. Unda e mi drummer ta? Drummer ta ei? Drummer ta ei? Tur hende ta pasa, e dia glorioso ta bin. Ke asina bunito, nos a kebe mainta. Ban, ban Kiki. Nos, nos, nos adoradornan, e dia glorioso ta bin awe mainta, pone pa mi. E dia glorioso na bin, e dia ta bin. Ku lo no tin mas tristesa, lo mas doló. Wak na e dia ei. Wak na e dia ei. Dje kos dje awoki, no wòri ku nan. No laga nada separá bo dje amor di Dios. Anke bo no ta komprondé Dios, sigui e tòg un dia glorioso ta bin. I na final mi ta pidi ruman, ta pidi ruman Ruthsella su orashon final pa e pueblo di Dios. Un dia glorioso ta bin. Un gran dia ta bin. Duna e ruman aki, duna e ruman aki, ruman Solange, un mic pa mi. Koe un mic, un mic mas pa mi. E alabansa ki ta bai, ta bai hasi aki, awe mainta ta bini na bo speransa. Tin, tres un mic pa e ruman aki, e ruman dilanti aki pa mi. Duna e ruman aki un mic pa mi. Es un tremendo adorador si. Lo tin pas pa siglonan den e tera nobo aya. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi top'é, esun ken tur mi ta debe. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Lo n' tin mas preokupashon, no mas morto i doló, no mas pena, mas tristesa, ni mas llanto i divishon. I pa semper nos lo ta ku Hesus, nos gran ruman. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi top'é, esun ken tur mi ta debe. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Ki gran dia. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi top'é, esun ken tur mi ta debe. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. E kanta ku mi ruman, e último estrofa, e di dos estrofa mas. Lo no tin mas morto, lo no tin mas doló. Kanta dos estrofa mas mi ruman. Oh, nos pa nos sernan stimá. Lo no tin mas sufrimentu mas. Lo no tin mas miseria mas. Pronto e ta yega. Sigui Jesus obviamente, aunke bo no ta sigui, aunke bo no ta komprondé. Sigui henter e kaminda. Lo no tin mas preokupashon. Lo n' tin mas preokupashon, no mas morto i doló, no mas pena, mas tristesa, ni mas llanto i divishon. I pa semper nos lo ta ku Jesus, nos gran ruman. Oh, ki lágrimanan. Lo no tin mas morto mas. Lo no tin mas sufrimentu mas. Lo seka tur lágrimanan. P'esei awe mainta sigui. No entregá, no bèk. Anke bo no ta komprondé, sigui konfia. Sigui resa. Sigui henter e kaminda, no bèk. E dia glorioso ta bin. Ki gran dia lo ta ora Cristo mi mira, cara a cara mi top'é, Esun ken tur mi ta debe. E tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku m'a stima. Oh, ki gran dia glorioso lo ta. Oh, ki gran dia glorioso lo ta. Oh, ki gran dia glorioso lo ta. Di bèrdat, e lo ta un dia glorioso, un dia ku niun dje sufrimentunan aki. Nos lo lubidá tur e sufrimentunan, nos lo lubidá Oh, tur e hallelujah. tristesa, nos lo lubidá tur e doló, nos lo lubidá tur e lágrimanan, pasobra nos lo mira esun ku a entregá tur kos pa Oh, yes. nos. Awe meinta mi ta yama Dios danki, danki pa su palabra i danki pa e speransa di bèrdat pa e dia aki. Kuantu di nos lo ke ta einan e dia aki pa mira Hesus kara a kara, esun ku nos debe di bèrdat tur kos, esun ku nos ta yama danki, danki pa salbashon, danki pa su amor, danki pa tur loke ke ta hasi pa nos kada dia di nobo. Awe meinta nos ta gradisi Dios, danki pa su palabra, danki pa su enkurashamentu, danki pa e kansion aki ku ta asina emoshonante ku di bèrdat kiko nos lo hasi ora nos mira Hesus? Kiko nos lo bisa Hesus ora Oh nos mira Lord. Hesus? Ami ke hasta mi por menshona, mi por papia un palabra, pero mi sa ku mi kurason lo ta un kurason yená ku gratitut i amante danki. Oh, haleluya. Danki Señor, danki pa loke ku bo ta hasi. Danki Señor pa salba mi, danki pa stima mi, danki pa loke ku bo ta hasi pa kada un di nos. Ku Señor bendishoná kada un presente awe meinta. O Señor, nos ta yama bo danki awe meinta, Señor. Danki, danki pa bo palabra. Danki pa bo speransa. Danki pa bo Yu Cristo Jesus ku bo a manda. Danki Tata Santu pa bo Spiritu Santu ku ta move den e sala aki. Danki Tata pa bo pa bo presensia den e sala aki. O Señor, yuda kada un presente, kada un ku ta sintonisá nos, ku nan por a komprondé e mensahe aki, ku e sufrimentu dje tempu aki di bèrdat no ta nada kompará ku e gloria ku lo wòrdu manifestá na nos ora ku nos ta kara a kara ku bo, ora ku nos lo ta adorá bo bintikuater shete. Ora ku nos por ta den bo presensia bintikuater shete. Awe tardi nos ta gradisí bo, Señor. Danki ku abo ta nos Dios. Bendishoná kada un presente. Yuda nan den e komprondementu. Yuda nan perseverá. Tene nan firme, Señor. Tene nan firme te na abo su pronto benida. I laga ku Tata Santu kada un. Por tene bo man i kana durante e siman ku ta bin aki tambe den e konvikshon ku abo ta huntu ku nan. Ku apesar ku e tempu por ta difísil, apesar ku e situashonnan por ta turbulento, pero ku abo, Señor, t'ei. Ku apesar ku tal bes bo por ta parse di ta silensioso, pero ku bo t'ei. Awe meinta, Señor, bendishoná kada un. Bai nan dilanti. Duna nan dushi siman. Bendishoná nan hogar, nan entrada, nan salida, kada un familiar i Señor keda na kontrol di nan bida i kada un situashon ku nan por ta enfrentá. Awe meinta nos ta gradisí bo un bia mas pa e loke ku bo ta bai hasi pa kada un, ta mi orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Ku Dios bendishoná bo awe. Duna Dios un aplouso di bèrdat. Ki Dios bon nos ta sirbi awe meinta. Anke mi no ta komprondé, lo mi sigui henter e kaminda. Bo ta invitá pa djarason anochi nos interesantísimo Bijbelstudie Kon Resa i e tur bo orashon a kontestá. Ke bendishon di Dios keda ku boso, ke pas di Dios keda ku boso. Bai ku e alabansa ku boso kurason, e dia glorioso ta bin. Duna ruman ke mic pa mi, duna ruman ke mic awe meinta. Ke bendishon di Dios keda ku boso awe meinta. E dia glorioso, mi pone bek. Un gran dia ta bin ku lo no tin mas dolor, lo tin mas llanto i nan tristesa lo hui bai, lo tin pas pa siglonan den e tera nobo ayá. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta! Ki gran dia lo e ta! Ora Cristo mi mira, carga, carga mi tope, Esun ken tur mi ta debe, Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Lo tin mas preokupashon, no mas morto i doló, no mas pena, mas tristesa, ni mas llanto i divishon, i pa semper nos lo ta ku Hesus, nos gran ruman. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta! Ki gran dia! I ku Dios warda bo. Nos ta pronunsiá den alabansa e bendishon aki. May his peace be with you until we meet again. May his peace be with you until we meet again. May his love, May his love be with you until we meet again. May his peace, may his peace, May may his peace be be with you until till we we meet again. Till we reach that distant shore and we share a tear no more. May He give you strength to endure. Till we meet again. Till we meet again. Till we meet again. Till we reach that distant shore and we share a tear no more. May He give you strength to endure. Till